Наһаа да улахан киһи эбиккин. Ойох ылар диэн үчүгэй. Улатта. Улатта кэлин эрэ, бары кэлин. Елка тыа хааска тыалай. Мин дуйан дии Үчүгэй Телефонна берин эрэ, телефонна. Чere. Бэйэм да Биһиги буоллун. Музыка тыаһатаана хаамаргар просто под музыку. Здравствуйте. Здравствуйте. Сюда, пожалуйста. Добрый день, уважаемые гости, уважаемый жених и невеста. Сегодня у вас ответственный и волнительный день, день создания вашей семьи. И присутствие ваших родных и близких позволит спросить вас, является ли ваше желание стать супругами взаимным, искренним и свободным? Прошу ответить вас, жених. Да. Ваш ответ, невеста. Да. Приглашаю расписаться в записи акта о заключении брака. Пожалуйста. Так, сначала невеста, ручку возьмите. Так, вот здесь, вот здесь. Дальше. В знак вечной любви, верности и согласия обменяйтесь обручальными кольцами. Жених первый. Кольца, пожалуйста. Невеста. Сегодня, 11 декабря 2020 года, в отделе управления ЗАГС по городу Якутску ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга мужем. Онна үйэс саас тухары илдьэ сылдьар кэргэннии буолуу туоһу сурукпутун туттарарбын баҕарабын көҥүллээҥ. Баҕарабын эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу устубат ыраас тапталы таһааста. Махтал. Сэмэлиинэ чэ, көр. Эйиэхэ туттарыллара. Арыттан. Олоҥхо театрын аатыттан икки уолум Олоҥхо театрыгар үлэлииллэр. Онно коллектив аатыттан бу Чэмэлиинэ биһиэхэ ыал буолбуппутун иһибэккэ туттардылар. Махтал. Тамара Кэллэ. Эне түөрт устууга бар. Түөрт эрэ устууга бар. Бачча да холобур. Кэлин эрэ көмүскээн туруохайын. Чэ да хадда эрэ кэлин. Төрүттерин кырдык Аҕайах тылыет, Потолок. Потологу тоҕо төттөрө буламмыт. Натяжной буолбута. Это это тугу? Гипсокартон. Гипсокартон. Главное лампада хаппапатабыта. Буолап. Чэ уойбут дьикти үчүгэй наһаа үчүгэй кэрэ түгэни тэрээһини оҥорон эрэргиттэн билэ долгуйдум. Биир бэйэм ононтон ис сүрэхпиттэн итии-истиҥ баар-суох кырдьыкпынан, туос кырдьыкпынан улахан эҕэрдэ этэбин. Чэ уой. Чэмэлиинэҕэ уонна Виталийга. Чэмэлиинэҕэ уонна Виталийга. Барда. Тоҕо үчүгэй, тоҕо уохтаҕай. Ыраахтан кэлбит буллаана ыраазы маны гыныах. Оттон олох ыраахтан кэллэ. Ыраахтан кэлбитим ыраатта. Олох ыраахтан кэллэ диэн ырааттын. Факт, что Виталий бэйэтэ оннук этэ, оннук этэ. Оннук этэр буол. Маны истин оны дадна хаяна. Дадна дадна хая. Олох түгәрме. Туох түгүһэва. Туох түгүһэва. Дадна да. Атаҕата тута, бакаалы атаҕата тутар баайата. Маннык да. Бакаал хоп атаҕаттан ээдэ тугуттан. Ээ, буддук. Тугуттан тутулма, тааһыта тутулма. Буддук да. Бу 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 бу. Эй! Мин буотун атын оскуоланы маннык ыытар. Че. Чэ, дьоллоох буолун. Махтал. Баар буолбут. Уостубаты, куруутун, төлөннөөхтүк. Чэ, доҕоттор. Кытыастым айда. Эдийдэр, оҕолорум, уолаттарым. Бу ЗАГСан таххан эрэбит. Докумуон ыллыбыт. О свидетельстве о браке диэннэр. Ким не хотел? Туоһу хурук Кумааҕы. Тыгыл булуу диэн дьол булла. Саха сиригэр эбиэн ыал кэллэ диэн буолар. Онон Чэмэлиинэ Власова буолбутунан биһиги үөрэбит. Дьэ. Чэ, ола маны тас көннөрүн эрэ. Дима, хайдахтан хайдах? Кыргыттар иһэн биири көмөлөөн бүтэри. Чэ да, олуктар аттарыттан тас гынар барда. Ол Бүөтүрдэ канал. Дьэ биһиги сиэр-туом оҥоробут. Бу буллаҕына сиэр-туом оҥоһуллар. Бу күлүүһү замогу биһи хатаатахпытына уонна күлүүс тылларын иннэ ким да ылбат сиригэр хаһан да арахсыбаппыт диэн бараан кэбистэхпитинэ оннук диэн бу сиэр-туом толоруллар. Ону чэ кэлэрэ. Барда. Кэмана бу хатанна. Ону бу иккиэн биирдии күлүүһү ыллыбыт. Онно ол онно ки уу түгэҕэр. Уу түгэҕэр, муус түгэҕэр. Чэмэлиинээн баста. Син ыраах барда баһылаах. Хатанна батта. Кыбы кыһыл көмүс. Кыһыл көмүс эбит бачча. Чэ махтал ите тоҥон эрэбит. Манна коронавирус bundan kalmaz. Внимание! Раз, Yere, yürüdü. Маскаларгытын улук эрие. Раз, два, три. О, yürüdü. О, фотоаппарат ити бар. Тыгдыман бурва таҕыста. Это манна манна гына. Манна гына чына. Манна гына бар. Тоқ билэҕин, жүрү Бакаллары бакаллары алта бак. Не маны туру? Чё? Өчө не маны туру? Би Россия китүлэ чөппүөнү кытта кааска тиэхутун бака боҕо кииби буллаҕа. Фотограф тире. Икки булаҕа биирдилэ. Лера? Кини кааска түөхтэй дьон этибитти. Ки түһэр да түһэр. Бакаллары хомоллоҕу hem. Бу бу сука. Бу кини туу. Үчүтеле бу. Бу. Sorun vallahi. Биһиги доҕордуһуу болуоссатыгар сылдьабыт биир дойдулаахтар суорун омоллооҥҥо Мэҥэ тааһыгар кэлэн бу үгүрүйэ ыал буолбут күммүтүгэр бэлиэ охсо турабыт. Махтал барыгытыгар. Алты көрдүбүт. Биһиги Ленин болуоссатыгар кэллибит. Бүгүн 11 сыйыл, аны биир хонууна хаҥа диэн. Ленин көрбүт манна Бу манна түһэххэ. Йокко көстөр дии. Батареятын тоҕумуоннаата. Атак түһэрэ бар, оҕой болар. Туру, туру, туру. Айфон тамма да бит хата. Айфон молодец, томмот айфоннай. Камера, мотор. Тумны мороз орнуна Бары гаска дио, бары бары кандай, йока, оюскайга. Ким бар да, күйді. Коля бар да, Коля. Бар. Коля херегин. Ура! О! Фотографии видео. Э, бу бар. Бар, бар, бар. Чөтө маннык Я. Я битте, yürü битте. Батыр бара. Где условия да? Маннык условия пенсионер пенсиялар. Это от меня тебе. Ой, спасибо. За что уровень? Туймаада хочотугар, саха норуотугар өссө биир ыал үөскээбитинэн эҕэрдэлиэхэйин. Биир кыра ахсааннаах саха норуотугар ыал эрэ баар буоллаҕына хака истибэт кыахтаах. Бары билэбит, биһи Виталий билэбит, эр дьоннор Виталий билэбит, кими тугун, ханныгын эптэ. Бу олох аһаҕастык чиэһин эттэххэ, 60 сааска ыал буолар диэн хүдү дьыала. Хүдү дьыала. Хаһан эрэ Виталий биэһин биэһин туолбута, онно мин этэн турардаахпын ыал буолуохха наада диэн. Ыал буолуохха наада диэн. Уонна та саҥата суох иһин көрөр-истэр кэтиир буол, табаарыһым буолар. Үһаллара тыынар дуу, ким эмэ туһунан саныыр дуу, Кимниин эмэ сылдьар дуу, наар эти суоппардарын кытта сылдьар дуу диэн көрөр этим. Онтон кини таһар биир маҥан субалаах кыыс көрсүбүтүн көрөммүн дьиибэргээбитим. Хаҥа иһигэр буолла дуу диэммин. Онтон кэнники билсибитим, табаарыстаах эбит, чэбэт. Киһи табаарыстаах үчүгэй буолар. Оттон ол бириэмэ оннук ааһан, 5 сыл түргэн ааһан хаалбыт. Бу соторутааҕыта ыйтан орто дуу, ый, ый буолла. Ойох ылабын диэн үөттэ. Ойох ылабын диэн. Киһи ыал буолуохтаах. Мин бэйэм лично бэйэм иннэ диэн толкуйдуубут. Дьиэҕэр ким эрэ кэтэһэрэ наада. Эйигин туора сылаас ас баар буолара наада. Уонна ким эрэ нарын баҕайы илиитинэн кырынан ханнаҕыттан тайанара наада. Ону бүгүн доҕорбут атаспыт ким эрэ убайа быраата диэбит курдук Виталий Варяны кытта олохторун холбообуттара сүрдээх бэлиэ үтүө күн үүннэ диэн өссө дуу этэбин. Виталий биһи сахалыы баа дьоммут, сахалыы баа дьоммут Мин хаһан даҕаны маннык иһит иһитигэр уот оттуо диэн өйдөөбөппүн олох. Уонна сөбүлээбэт этим. Ол гынан баран син биир уот умайыахтаах, буруо тахсыахтаах, уот уокка айах тутуохтаахпыт. Ону саха сиэринэн ханна да тиийбиппит иһин оҥорорбут наада. Ону бу үчүгэй баай оҥоһуу сувенир курдук көмүлүөк баар эбит. Бу көмүлүөккэ уот отторбун көҥүллээн. Ону бу көмүлүөк уоту яра булуо дуо диэн хайда бэйэм дьиксинэ даже саныыбын. Ону аал от оттоммут айах тутарбытын көҥүллээн. Чэ, биһи саха дьоно буоларбыт быһынан үрдүк айылартан көрдөһөбүт. Бүгүн Туймаада хочотугар Томтойор түһүгэр Дыгын дьиэтигэр диэххэ наада. Кини уһаайбатыгар, гостиница уһаайбатыгар кини аатын сүгэр сиргэ биһиги бу Эттис халлаан диэн ресторан банкетнай залыгар кэлэммит чугас дьоннор түмсэммит аал уот оттоммут, ыал булбут Виталийдаах Варя дьоллорун туһугар айах тутан аһатан эрэбит. Үрүн сылгы сиэлинэн айах тутаммыт сыт сымар таһаарабыт, кэлсии сытын. Алаадьыбытыттан ыламмыт, сахалыы алаадьыбытыттан ыламмыт аал уоппутугар күндүлүүбүт. Да уоппут наһаа үчүгэй субайда. Дээн тардар эбит. Оннук. Эбит. Өркөт. Былааптар дьиэ кэргэннэрэ сүрдээх сылаас холумтаннаах буоллун. Өрүү сылаас ыраас сыһыан иилии куустун. Варя Чуйба кыргыттардаах икки. Ол кыргыттары мин билэбин, ол кыргыттары мин кууспутум, тыллаабытым. Үчүгэй оҕолор, ол оҕолор Бүгүҥҥү күнтэн аҕалананнар кинилэргэ эмиэ дурда-хахха киһи кэлбитин чувствуйдаатынар ол баар буоллун диэммин алхаан этэбин. Уонна Варя эдэр киһи Виталий өссө даҕаны бэйэтин кыанар киһи баар алхас айыы таҥара биэрдэҕинэ оҕо да кэлэн хаалыан сөп оччо үчүгэй. Онон барыта тэҥҥэ буоллун диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бүгүҥҥү остуолу остуолга ыҥырарыгар тылы аннытыларыттан аргыйбатын, үрдүлэриттэн үргүйбэтин, ыарыы алласпатын тумуу тумуннун, ийэситтэн эҥэрдэстин, айыһыттар аргыстастын диэн алхаан этэбин. Уонна остуолга ыҥырарыгар тылы Виталий Гаврильевич Күндү доҕотторум, урууларым, аймахтарым, уолаттарым, эһини бу Бүөтүр эппитин курдук Сэмэлиинэлиин оттон 5 сыл бииргэ сырыттыбыт, кистээн. Бу доҕотторум хаҥас сылдьаллар. Киэсэҕэ арыйаан бастаан эппитим, онтон Бэҕэһээҥҥэ дылы икки доҕорбун хаҥа дэммин үөрдэммин соһуччу. Ону биһиги үйэ баайа кэпсэтиэхпит. Эһигини бүгүҥҥү бу үйэҕэ кэлэр биир хаамыы үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күммэр. Кэлбигитигэр махтанан тураммыт, сандалыбытыгар, ыал буолбут остуолбутугар ыҥырарбыт көҥүллээх. Шампаны ол иһэллэр ол. Биэрэ тамар. Хайа баҕарар урууга ийэлэр, аҕалар, туос этээччилэр Виталий аҕатын уҥуох туппуппут, баар, көрүллэр. Аҕам сэттэтэ буолла. Аҕам биэһэ буолла. Бүгүн былаһаттар ааттарыттан манна 21 сыл соҕуруу олоро сылдьыбыт Туома кэлэн олорор. Ийэтин, аҕатын уонна былаһаттар киэн аймах аатыттан туоһута түһэххин туоматта. Чэ. Эрдээх массыына илииттэн ылбата. Буфеты таһар буолан кэпитэн аҕаллылар. Николай, здорово. Николай Дьоруойбун Виталий Виталий Гавриловиһы кийииппин Семенинаны аны Барбара диэн даҕаны истэбин. Семенина да Семенина диир. Наоборот, нам Барбара диир. Семенина, истибэккэ Семенина Егоровайын Аны Барбара диир. Аны иһиттим бүгүн Барбара буларын. Барбараны бүгүн бүгүн бүгүҥҥү улахан үөрүүлээх дьоллоох күммүтүнэн, ыал буолбут күммүтүнэн Былааһыттар дьиэ кэргэн аатарыттан ийэлээх ийэлээх аҕам бырааттарым, быраатым, балтыларым ааттарыттан племянниктарым ааттарыттан, сиэннэр, хос сиэннэр ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Соһуччута да кэпсиибитэ мин улаханнык билбэт этим. Бу аҕыйах хонуктааҕыта истэн мин улаханнык соһуйан соһуйан ылбытым. Оттон маамалаахха кэлэн барбыттарыгар онно Ирина балтыбыт Ира Ира билиһиннэрэ кэлэһэртэ диэн ол хаачыкатын көрөн онно көрөн соһуйбутум. Ити аҕыйах Вот. Атын биһиги Чөркөөхтөн биһи ийэлээх аҕабыт Чөркөөххө биэһэн сэттэ сыл ыал буолан олорбуттара. Аҕабыт аҕалан биир сааһын туолан баран түөрт сыллааҕы ахсынньы үүрбэккийигэр икки күнүгэр түөрт сыла буолар суох буолбута күн сириттэн барбыта. Дьиэбит баар куоракка манна баҕалтыбытыгар. Бииргэ төрөөбүттэр алтыа этибит. Онтон орто уол Стас күн сириттэн барбыта эмиэ балыйдараатта иккитин чэһиттэн ыллахха барахтарда. Икки кыыстаах уол оҕо хаалларбыта. А так дьонум барыта алта оҕоттон 14 сиэннээхтэр. Онтон тахха хос сиэннэр. Хос сиэннэр өссө кэлиэхтэрэ. Диэн Онтон Чөркөөххө Тааттаҕа билигин кыра бырааппыт Георгий баар. Онно бары бу куорат эҥэр баарбыт. Уонна Чөркөөххө эһэтин аатын ааттатар Гаврил Власов ыал буолан, икки уоллаах Чөркөөх олохтооҕо буолан, ардыкланчиктатын кэргэн ылан уһунан олорор дьиэ хаҥа икки этээстээх хаҥа дьиэ туттан Чөркөөххө түһэр сирбит Барбок эбит диэн кини. Туна Чөркөөххө кыыскаҕа кыыска аатын аҕабыт кыыска аҕабыт аатын кини биллэрин курдуктан республика хас чемпиона буолан волейболга уонна таһарыларыгар республика рекордсмена этэ. Ол иһин Уонна 91 сылтан хас сыл аайы аҕабыт аатынан прииһигэр диэн волейбол республиканскай значениелаах волейбол февраль, март ыйдар ыйдарынан буолар. Итиннэ улуус былааныгар уонна республика ити волейбол ассоциациятын былааныгар киллэрэн тураннар оннук сыл аайы буолар. Онно биһиги тахсабыт, бириис туруорабыт. Оҕолор ааттарыттан, сиэннэр ааттарыттан диэн улахан күрэхтэһиилэр буолаллар интэриэһинэй баҕайы күннээх. Вот. 30 хаһыс сылын быйыл бу 31 сылын буолаары турар. Вот. Оннотон ийэбит оттон эмиэ Чурапчы Кындалыттан тардыылаах, хомоҕой тыллаах, хоһоон суруйар, хоһоонноро тахсар этэ, хомуурунньуктарга хоһоонноро тахсар иһин. Уонна бэйэтин ахтыы суруйар сити курдук кылгастык эттэххэ. Убайбын дьоро күнүнэн эҕэрдэлиирин бастатан туран доруобуйа главное буолла дии. Доруобуйа баар буоллаҕына туппата баар буолуо диэн. Онтуон сааһыгар ыал буолбут диэн баҕарбыт. Үөрэбит. Таһыгар этиҥҥэ Үтүө ыал киэҥ эрэ нууччаҕа Россия олорбут кыыс диэтэххэ сахалыы иһин аҥарар эбиттэр үөрэ олор. Бастакынан биэрбиккин тиэрдэрэ туохтан улаханнык тылыган аҥарааччым. Онно туох үөрэҕэр баран баран хаалла. Этиит тыл, общепит тыл. Алтын сааскаттан ыал буолар диэн ити соҕотох сылдьар ыарахан, тэҥҥэ сылдьар этэҥҥэ тэҥҥэ аттыга сылдьар бииргэ сылдьар киһилээх диэн үчүгэй кырдьык дьол буоллаҕа дии. Онон былааттар аймах эмиэ халыҥаатыбыт. Халыҥаан иһэбит диэн это биһи үөрэр эрэ буоллахпыт. Дьону балтылар аттарыттан, быраатым Георгий аатыттан өссө төгүл эҕэрдэ. Доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Биһиэн бастаан бастакы президеннэммиппит сахалар. Уонна ол президеммит үйэлэр тухары номох буолан хаалыаҕа. Михаил Ефимович Николаевич үрдээн ытыктыыбын уонна кини үлэлээбит хамсаабыт кэмин эмиэ үрдээн оттон омук геройун курдук көрөбүт кинини. Кини үлэлииригэр хамсыырыгар в свое время биир биһи байбытын Иннокентий Николаевич Тарбаховы Намҥа үлэлии сылдьар киһини бэйэтигэр ыҥыран кэпсэтэн, икки өттүттэн өйдөһөннөр киниэхэ кэлэн биһи президеммит үлэлииригэр уонна дьону приемнууругар ас астыыр киһи буолан бэйэтэ эмиэ салгыы чочуллан үлэлээн бүгүҥҥү күҥҥэ саха норуота аһа-үөлэ аан дойдуга ханнык баҕарар остуолга докумуоннанан уурулларыгар аатырпыт, сахалары аатырпыт бар суох убайбытыгар Никитин Никитич Табааховка махтанан туран туоһу биэриэхэй. Убайбыт бэйэтэ үрдээх хайдах олоҕу ааспытын суруйбута, мин ону бастан аахпытым. Кини эмиэ Таатта тардыылаах Виталий Григорьевич кинини убайын курдук көрөр, Константин Николаевич Виталий эмиэ быраатын курдук көрөр, онон баҕа суойбутар тус. Дьиэлээх киһиэхэ диэххэ Дьэ, кырдьык даҕаны бүгүн халлааммыт саамай үүт туманныран турдаҕына алта уончалаах бырааппыт бу Чэмэлиинэлиин үрдээн үчүгэйдик кэпсэтэннэр, бур-буруо таһаараннар ыал буолаллара диэн бу дьол. Онон дьэ бэһин мин эҕэрдэлиибин кинилэри уһун үйэлээх, бэрт мааны ыал буолун, киирбити таххыбыты тоҥмут ириэрэр, үрдээх сайаҕас, сымнаҕас, үчүгэй ыал буолуо диэн эрэнэбин. Уонна ити эппиккит курдук Кыратык кэпсиир буоллахха, бу этигэ олорор кэрдис халлааҥҥытын бу бүтүннүүтүн Мамытыас диэн фирма эһэ. Кыратык ону тутууларын барытын экономиялаан мансарднай тииптээх бэйэлэрэ үлэлэтэр ресторан оҥорбуттара. Ону буоллаҕына дьэ биир киэһэ миигин ыҥыраннар кухняҕа дьэ ханна туох оборудование ону ыгын туруоруохха диэн миигиттэн сүбэ-ама ылыа этибит диэн арай манна таһаардылар. Дьэ таһааран көрөн бараммын сэгээр, ровно күннээх баҕайы ол курдук Ороссолуода айаһын көстөн. Оннук. Наһаа соһуйдум. Ол онно холоотоххо мин Тыгын Дарханым хотоҥҥо холоно. Дьэ испэр тугу да диэбэтим, оттон үлэлэтэ ылбыт дьоннор быһыыларыгынан маны манна туруоруоххайын, маны манна диэн дьэ барытын этэн иҥиннээн, дьэ хаҥа дьэ оборудованиены тардар этэ. Онтон дьэ биир үчүгэй кэмҥэ ровно оччолорго Ленскэй маҥнайгы ууга барыыта. Онно Михаил Ефимович дьэ бэйэтин суудатынан миигин ылан айаннаан иһэбит, бириэмэлээхпит. Онно мин хобулаан сорбот. Дьэ маннык буолла, дьэ иэдээн биһи папай тылыгар ханнык диэн айары хотоҥҥо майгынныыр буолла. Дьэ тугу да хаҥарбата. Дьэ уонна ол Вершит Попович генеральнай дириэктэрдэрэ кэлбитигэр кинини көрсөр буоллаҕа дии билик медцентры туттарга. Дьэ онно гынан баран иһи оннук тутуу ыытар эбиккит. Миигин ону көрдөрүн эрэ диэн. Дьэ диэтилэр. Онтон миигин ыҥыран ыллылар. Билигин саунаҕа биһи чэйдиибит диэн баран уол эппит иһи повардарбыт тугу да хатаабаттар иҥин диэн дэлби таҥнарбыт быһыылаах. Дьэ ону менюну аҕал диэтилэр. Дьэ биһи менюну аҕаллыбыт ону бу ас баар дуо диэтэ баар. Бу ас баар дуо диэтэ баар. Чоччоҕо ити покойу хакаастаатын диэтэ. Покойу кытары хаалла. Дьэ биһи саабынаа тиийдилэр, биһи дьоттоох таамай күөгэйэр күммүт эдэрим да бэрт сүүрэ-көтө сылдьабын. Туох да мээнэ илиим иһиттэн аспыт үөрбүт таххан дьэ иккиэн онно олорон өр кэпсэттилэр уонна төһө бумаатыыласпыттарын билбэппин. Дьэ эмиэ биир барыыга дьэ киэсэ сэттис халлааны детскай кафе оҥороҕун. Оннук маннык дьону киирдэр аһатар сир оҥорбоккун. Инньэ бу дьиэ маҥнайгыта детское кафе этэ. Манна президентскай елка эҥин барыта оҥоһуллар. Дьэ ол историческай бу биир кэрэ саалыгар бу бүгүн ыал регистрацияланан, дьэ мааны остуолун тэрийэн, чугас аймах билэ табаарыс дьоннорун мунньан, айан хоннохторугар уктан, үрдээх үчүгэйдик ыҥырбыккытыгар махтанабын уонна дьэ кырдьык этэргэ курдук быйыл мээнэ олорботум. Онон дьэ бу 2001 сыллааҕы эмиэ сылгы убаһатыттан сылгыттан убаһаттан оҥоһуллубут ырысыаптаах календарбын бу эдэр хаһаайкаҕа Чэмэлиинэҕэ дьэ ааппытын үчүгэйдик көрүө-истиэ диэммин бу кыратык илии тутуурдаах кэллим. Иннокентий Иннокентьевич Тарбаҕа республика бочуоттаах гражданина. Нам Таатта. Бүгүн Нам кыыһа уонна Таатта буолар. Иккиэннэрэ иэннэрэ дии. Ой, Если вы не хотите отравиться, вы обедаете Тыгын-Дархане. Онон уобит ресторан өссө Этиэхпин баҕарабын, биһиги Саха оркестра диэн баар. Саха оркестра диэн. Виталий, Виталий үлэтигэр ити оркестр ынырык элбэх дьыктаны киллэрдэ диибин. Көмөнү оҥордо. Ол руководителэ Николай Павлович кэлэн олорор Петров Кама ханнык гыннаҕына музыка биирдэ дьэргийэ түһэр. Оны астынабын мин. Музыканы бэйэм өйдөөбөппүн. Тос көрдөрбүтүн көҥүлэ. Махтал. Бүгүн кыдьыктаана ахсынньы 11 күнэ. Бүгүн табаарыспар Виталийга уонна кини кэргэнигэр Варяҕа Чөмөлүнэҕэ үөрүүлээх күн үүннэ. Тус бэйэм бастакы бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы төрөөн бараммын свадьбаны кортежтаабатах киһибин, онон ол улахан конкурсу ааһаммын, үс күннээх конкурсу ааһаммын эһэтин тиийэн ылбыттан үөрэбин, долгуйабын. Уонна бастакы бу остуолгаттан кыргыта дьол киэһэтэ дьол остуолугар уруу остуолугар кэлэн турарбыттан үөрэбин. Онно махтанабын. Виталий кытта биһи оттон уруккуттан өлмүсүнэ было училище үөрэнэ оҕону сыллартан. Окаман чугастан чугастык бу Олоҥхо театрын директор буолуоттан ыла бисиэйдибит. Тус бэйэм аһаҕас оркестр тэрийбитим быйыл 105 сыла. Вот 105 сыла 105 кинигэ таһаардым, 105 пластинка таһаардым. Уонна ол быыһыгар бу Виталий табаарыһым айымньыларын 120 айымньытын барытын тиһэн интернеккэ дылы барытын киллэрэн, барытын пластинка, диска оҥорон, нотаҕа барытын түһэрэн, любой музыкант саха оркестра диэн саайка киирэн баран, уже киирэн дибиттэр, киирэн сөбүлээбит музыкаларыгар ол партитураны таһааран баран Виталий Анитин оонньуур буоларыгар билигин ол, ол антология республика үһүс сылыгар Бүбэккэ бүтүөхтээх. Табаарыспыттан ытты сөхтүм, аҕа дойду партизаннара диэн партизан буолбатахтар, хантара онно тэннээх курдук биэс сылы Миитэ кистээн дьэ биир Чэмэлиинэ диэн ааттыын да Чэмэлиинэ. Вот бүгүн аан бастаан көрдүм. Онон киһи олоҕо кырдьык кылгас, бэйэтэ да миэнньине суруйбута. Уонна 10 сылы быһа этэргэ дылы миэ куруук кырдьар, кэлэр барар, аһыыр сиир, кэпсэтэбит, куруук музыкабыт, биһи кэпсээммит барыта музыка буолла. Уонна кэлэн куруук чэйдээн, биһиэхэ доҕор буолан үчүгэй баатырдаахыбытыгар даҕаны хайыннары кыһыннары сылдьан. Онтон бу хааскыттан ыһыах хаҕаныгаттан резко бүтэ албыта, онтон барыта кэлиитэ элбэх этэ. Вот, ону ол да үрдүнэн хэрии буо. Кини ол ханна эрэ хайаҕа таххар олох туохха түһэр, эдэргэ муора кытыытыгар түһэр. Онон айар киһи айар киһи кырыыта үлэтэ киириитэ тахсыыта элбэх. Кини айаннарын сөбүлүүр, айар дьонно биһи баран ыппыт диэми санааммын ол туһунан улахан санаа суох этэ. Онон итини барабын. Уоннаттан долгуйабын уонна үөрдүм билэри. Үөрдүм. Просто бу кыттан дьэ Валяны уонна үлэлиибин. Үчүгэй саха ыала буолун куруук тиэрпиттэрин курдук саха ыала буолар ааты сүгүн уонна дьиэ-уот тэринэҥҥит олорбуттартан биһи табаарыстара үөрэбит эрэ буоллаҕа үөрэбит эрэ долгуйабыт уонна бар эһиэхэ доруобуйаны күүстээх тапталы уонна дьолу-соргуну бэйэм уонна ити бэйэм коллегаларым оркестрын оркестрын аатыттан эмиэ билигин уже там партизанна бүтэр инибит ютубка уже тахпыт этэ уже бары билиэхтэрэ онон кинилэр ааттарыттан театр ааттан истиҥ ааттарын Уол булар, кыыс талар диэн. Онон биһи төһө да булбуппут иһин кыыс ээх диэтэҕинэ эрэ миэхэ ойох буолар. Ханыы була охсор эмиэ наһаа боростуой оҕо Киһи 25 саас буотах буолла дии. Аны ол булбутун иһин. Ол кыыс эйин утары көрөн туран, мин олохпун эйиэхэ аныыбын, ээх диир эмиэ боростуойуох. Бу боростуойуох. Ону ити барыта, итини барытын үрдүк айылар сааһылааннар, чугаһыннар мин бэйэм маннык реально ылан көрөбүн. Олох реально ылан көрөбүн. Чиэһинэттэххэ я теряю или она теряет диэн көрөбүн. Хэпте. Ону по большому счету она теряет была. Хэпте. Ол иһин Варя мин махтаныахпын баҕарабын. Мин бырааппар Виталийга ойох буолбукка. Уонна мин маннык диэн биир этэн турабын, бэйэм ойоҕулаан бараммын. Эмиэ ойоҕулаан эрэйи көрбүт киһи. Онно ойохпор мен биири эппитим. Я, под, я подарю тебе семь цветов радуги диэн. Мин ойоҕум сахалыы билбэт, ол иһин. Подарю тебе в этой жизни семь цветов радуги диэн. Но это растяжимое же понятие. Семь цветов радуги диэн. Ону мин блин ыйытар, ону мен этэбин мин эйиэхэ миллиардович чайдаатаҕым. Мин эйиэхэ саҥа Мерседесович чайдаатаҕым. Мин эйиэхэ улахан дворецович чайдаабатаҕым. Ол гыма семь цветов радуги, оно вокруг тебя присутствует. Диибин эпти. Онон мин эмиэ маннык диэм. Мин оннук гынар буоллахпына, Виталий уон тоҕол оннук гынар буолуохтаах. Эпти. Тоҕо диэтэххэ ити киһи дууһата үрдээх чугас, чараас, иэйиилээх. Мииннээх гынар атын киһи, Виталий. Эпти. Ити биэс ырыа диэн оҥорон ыыппыт этэ. Ону мин хайда да критиката оһох буолбаппын, конечно. Критикэлээбитим. Наһаа үчүгэй гынан баран, онноор мин Сафия Арахтаары ырыатын иккини хатаан тулуйан истибэппин диэн. Ону эмиэ күлбүт этэ, барыта ийэни оннук буолан иһэр диэн. Ону Варя биэс эрэ ырыанан бүппэтин буолуо. Ити киһи тэҥҥэ ырыттаҕына бука хаалбыт олоҕор барытыгар эйиэхэ туойар буолуохтаах. Эптэ. Ол гыматтан бары этэллэр Шекспир 70 сааһыгар 17-лээх кыыска тапталга биллиммит үһү диэн. Ону мин итэҕэйэбин уонна улахан произведениены уруйбут үһү. Үһү. Онон биһиги эбит онор тиийдэн эмиэ уон сылынан эмиэ уруйа улууну эптэ. Иннэ диэн туран музыка эйгэтиттэн мин спорт эйгэтигэр көрүөхпүн баҕарабын. Бу киһи үс дьиэни таллардылар. Таас диэтэххэ таас, мас диэтэххэ мас, туора щит диэтэххэ щит диэн эптэ. Ону бу дьоннор биир дьиэни таллылар. Ол кэнтэн кыахтара да эбэт, түргэннэрэ да эбэт. Уже кураҕа хаччы хамсаабыт үһү. Ол дьиэни бүгүн көрө барар үһүгүт. Онно Саталга дьиэ тутулла турар. Петр Михайлович тута турар. Аны Петр Михайловичка бүгүҥҥү күҥҥэ ол тутуунан дьарыктана сылдьар диэн эппиппин прораб курдук көрүмэ. Мин Петры наар улуу тустуук диэн көрөбүн. Улуу тустуук уонна өссө өссө даҕаны кини тустууга халайааччы быһыытынан улуутун көрдөрүө диэммин күн аайы испэр саныыбын. Күн аайы испэр саныыбын. Бу Петр буоллаҕына туох киһиний диэн. Да. Санаан көрүн да. Москва куорат тоҕус төгүллээх чөмпүйүөнэ. Тоҕус төгүллээх Москва куорат. Хас мөлүйүөннээх куорат Москва? Билигин официально 15 а так Ну, 15 мөлүйүөн киһини кыайан тоҕус сыл бастыыр диэн былырыын Аны туран Россия икки төгүллээх чөмпүйүөн. Россия. Чон элбэх титулар. Эпте. Хаамай мин үөрэрим диэн хэпти. 17 саастаах илдьэн биһи улуу убайбыт Роман Дмитриев самай саллар сопернигин Сергей Корнилаевы буолуа хэттэ хайдылаах саастаах илдьэн налапаат туурар Москва көмөлөр дойдутугар хэпти. Онон туоһу көрдүөххэйин бырааппытыттан Петр Михайлович. Петр Николаевич, онно эбии эппэтин диэн. Ол кэнниттэн Сергей Александрович Корнилаев борсуоккатын тоһоҕо ыйаабыта диэн. Бо бо бо. Ключевое. Олоххо именно спорт диэн буолбатах. Не обязательно чемпионом надо быть. Надо жизнь прожить. Во. Хеп билен буоллаҕына бу Бу үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн турабыт да. Уонна Виталий 60 саас диэн Дина уруккунан аахтаххабыт. Мин хос эһэм буоллаҕына 60. 13 сааһыгар бит. 16 саастаах, 15 саастаах оҕону Лөхмөттөн биир куул тууска атастаһан турардаах. Туус баар. Баар. Кэрбэдэйэ туһуга. Өлөхмө барар. Онно атастаан биир сылы быһа кэтээн көмөлүөгүн диэн көрөн олорбут. Биир сылы быһа. Онтон 13 оҕо буолла. Онтон үс эрэ оҕо тыыннаах хаалла. Ол биһи бу хыдьааннар эбит. Уонна хэттэ он сааһар аттан бырахтарыллар. Хэттэ. 13 оҕо иттибиллэр. 13 оҕо киһи буолар. Онон Оннук киһитэ кырдьык Россия күнү төрүөт. Оттон билигин буоллаҕына этибит бу 60 саас диир хэттэ. Тура Армен Джигарханян хас сааһыгар булбутай. Син биир уонна этэргэ дылы кырдьык бу үөрүүлээх күҥҥэ буоллаҕына күн буоллаҕына бу ыалга баҕарабын хас күнэ итии чэй баар буоллун эптэ. Киһиэхэ кып-кыранан эптэ. Сылаас киһи дууһаны сылытар итии чэй баар буолуон наада хас күнэ эбит Уонна бэйэм аатын киһи маннык таптал диэн киһиэхэ таҥара эрэ биэрэр маннык. Икки сүрэхтэр бэйэ-бэйэлэрин маннык тардыаллар. Уонна киһи дууһата ыһылыйар. Киһи маннык эппэт, кэпсээбэт. Көрдөххө, со стороны очень красиво, а где трет на ногах эһэр билэҕин. Все со стороны красиво. Таптал диэн арааһынай киһи эттэҕинэ маннык Кэпсээн бардаҕын күн бүппэт. Таптал диэн оннук араһайдан киирэр. Ол иһин бу кылгастыы эттэххэ, бу туоһу күнэҕин эһиэхэ дьоллоох буоларгытыгар. Бу кылгас олохтоох. Уонна биир биир хаҕа дьахтарын дьоллоох оҥоруохтааххын. Дьэ. Горько! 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 Вот мен ырыат буолбатахпын, конечно. Ол ол иһинде тоқтаппан этти. Только сахалыы уонна нууччалыыллыр оччото омуктууллар. Бөччен буолар. Уонна Самай самай Фрэнк Синатра эдэр эрдэҕинэ эдэр сылдьан ыллаабыт ырыата баар уонна кырдьан баран ол сааһыран баран ыллыыр ырыата баар эптэ. Олоҕун туһунан ыллыыр. Олем уола Петр Михайлович кэһэттин. Фрэнк Синатра ырыатын ыллыыр. Хаата тыва. Stranger things than I, exchanging glances, warnings and I. What was the chances we be shared alone before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we be strangers in the night. Up to the moment when we said the first hello, little did we know, love was just a glance away, a warm embrace glance away. Ever since the night we've been together, love is at first sight. In love forever, it turned out so right. For strangers in the night. Kolay bir tane. Киэс уоппардара хайдара үчүгэй уолаттар кама кыратык. Тумаҥҥа муммут курдук Айдаратыыс да баран не буолта. Онно Чайковского тиийдибит дьэ замокпутугар. Аллара этээскэ киирбиппит тимир оһохтор тураллар. Ону киһи көрөн, ким көрөн оһохторугар бар тимир оһоҕу маҕаһыына туоха аҕаллыбыт. Ону иккис этээскэ барыта замок диэн. Таҕыстыбыт, дьэ замок элбэҕин да буолла. Көрдүбүт уонна сразу эттибит, биһиэхэ сүрэх наада дэтим. Кыыс батыннара диэн витрина көрдөрдө. Ньуодьаҕай баҕа оһуулаах үрэхтэр эмиэ бааллар. Киһи маны эрийэ тутан диэх курдук үрэхтэрэ. Икки улахан замок сытар. Биирдэстэрэ уот кыһыл күрэх, биир боло көмүс дьүһүннээх үрэх. Кыһыл көмүс дьүһүннээх сүрэх. Киһим сразу кыһылын үрдүгэр түһээри гынар. О тохтоо да, тоҕо кыһыл диигин диибин. Ону таптал буолла, сүрэх буолла. Аны кыра. Ону этилдэ тохтоо. Биһи көмүс сааспытыгар тиийбит дьоммут. Көмүһү ылыахха диэн. Короче, заставляйдан туран ити көмүс дьүһүннээх замогун ыллыбыт. Ылан барабыт аны арыйан хатаан көрдүбүт. Биирбит куһаҕаннык хатанар эбит. Ону уларыттардыбыт. Иккис күүһүн ыламмыт ыллахпыт дии. Онно онно эмиэ кыратык мөккүһэн ылбыппыт. Бу киһи эмиэ сразу Бекетов диэбитигэр мин олох кыыһыраммын үс хардыы урутаан барбытым диэбиттэр. Мин онно этэбин хаатар хайсары көрүлдөрүйэ хахалыы диэбитим. Ол гамма Бааря урутаан эппит быһылаах Бекетов диэ. Ону бу киһи уже туохтаан аҕалбыт. Бааря өттө орохто сылдьар буолан аҕалбыт. Бүгүн эмиэ Бекетовтээтибит уонна онтулатын саптынан ити оҕонньотторго аһытыннарбыта буолар. Ол гынан баран опера театрын идея баар убайдарбытын Күлүүһү маннык күрэх күлүүһү хатыгын арахсыбаппыт диэн сиэр-туом. Онно ханан Спасибо. Итиннэ мин кырытык кыбытык кыбытык. Яры дьэ. Итиннэ буллаҕына нуучча саха Россия диэн буолбакка уолаттар өйдөөн ити ыал буолбут киһи арахсыбатын диэн сиэр-туом хатаан баран быраҕарга үрэх атар иннэ. Иккиэн тылбытын бырахтахпыт дии. Бу кимҥэ буолбуттан ити хайсарга бырахтахха иннэ торгуарга барар. Э, көл көл. Муостан бүттэ, муостан бүттэн барар. Икки, биир икки үстэн бырахтылар. Өйөн ортотугар баахтыбыт. Ким ылба? Хонугор. Бу, Бен Николаевич. Бу бакын. Церемония атта церемония Петр Маладыра биһэҕэ атаака оҕону оҥорон эрэллэр. Мин дьиҥнээх мин сахабын диэн кинигэ ааттанабын. Ону билэ-билэлэр ити хоруйан иккиэн онно нууччалыы нуучча кэргэннээхтэр онну тип. Туох Нуучча кэргэннээххин Мен ойоҕум улам буһаха кыыһа. Хасын оҕолор көрөбүт күнэ буолар. Ол иһин оҕолор кэлэллэр, ону бүгүн дьэ дьиэтэр төттө хортаас буолтан астыы сылдьар. Уонна куттанар. Бу коронавирус саҕана бараалан бараммыт оҕолору туохтаан кэбиһэн диэн. Ол иһин Битээлигэ бэйэтэ быһааран эппитэ. Битээлик кини астаабыт аһын элбэхтик аһаабыт киһи биһиги Эптэ. Чэ, чэ, хааллын. Туох диэн этээри гынабын? Отон символический буолла ол замок. Ол замок аһаллыбата арахсыбаппын диэн буолбатах. Миэхэ бу кэһэттэ да замогы ыйаабыттан иһин арахсыбыт буолуом этэ свое время. Дьоннор саха саха дьоно түһээннэр ат миинэллэр үһү. Түһээн ат миинэллэр үһү саха дьоно. Ойох ылалларыгар дуу, эргэ таххалларыгар дуу. Ону мин ити бэйэм биир туохпун кэпсээри гынабын. Бастаан ойоҕолорбор мин күп-күөх сыһыат тутуор турар этим. Онно ат үүнүн маннык кылыгыратан аҕалан биэрдилэр. Үүнү. Ону ылама маннык кылыгыраттым. Уонна хаҥа аллайдым. Түһээтэххинэ? Ок дэ. Дүүлбэр а. Ок дэ, үтүө бэйэлээхтэргэ ат биэрэр үһүгүт дии. Миэхэ бу үүн аҕалан биэрдиир ту хантан эрэ сыһыытта сылгылаан бул диэммит диэтим. Уонна уһуктан кэллим. Ону инники олохпун барытын көрбүт эбиппин эптэ. Ол үүммүн тута сырыттаҕым буолуо. Туох диэххэ үһүй, биэһэн үспэр буолар. Биэһин испэр ровно маннык олороммун ойох ылбытым. Ойох ылбытым. Онуоха икки төгүл сокращение ыыппыттара миигин. За очень неплохое поведение диэннэр сымыйабыттар таһааттаан түспүттэрэ. Упражнили меня. Оттон хэттэн аһыйдьа сыл сылдьан бараммын кэбис айыката эбээт. Кыдьар сыыһа диэммин, ойох ылыахха наада диэммин Хата мин дьолбор биир ыал мааны оҕото ээх диэн киирэн биэрэн миэхэ ойох буолан Сахсаҕа түһэр. уол оҕону уол оҕону төрөтөн уон хаастаах уоллаахпын. Киһибит буччу курдук кэпсиир. Онон бэйэбин дьоллоох курдук ааҕынабын. Онон быраатым Виталий бүгүн күҥҥэ Уҥа өттүгэр ханыы буолар доҕордоммуккуттан киһи үөрүөхтээх. Мин билэ саныыбын этэ. Киирэн биэрбитигэр. Кыдьа тааска хатыр көхсүнү ылытар киһи наада тонноххо эптиэхтэн эрэ диэбит курдук. Аны туран дьоннор Маннык критический оҕус көрөллөр эдэр кыыһы ойох ылбыт киһини. Оттон Галкин эмээхин ойох ыла сылдьар дии. Туох баарый? Манна буоллар итиннэ маннык диэн этиэхпин баарым. Хайда эрэ туора дьонно маннык көрөллөр. Оксуо бу киһи бу бу кыыс баай киһи кэргэн тахсыбыт быһыылаах. Баайын инниттэн тахсыбыта диэн. Эмээхиттэр эмиэ кэпсэтэллэр. Мин ойохпун кытта Ленские столы сылдьыбыппыт. Онно Сунтаар дьахталлара одноклассниктар сылдьаллар эбит. Уонна бары иннэ диэн кэпсэтэллэр биһини көрө-көрө. Ону мин мөннүнүөххэ диэтим. Дьиибэлэниэххэ диэтим. Ленские столы проходна сылдьабын. Үһүс күммүтүгэр эбиэттии киирэн баран ойохпун этэбин. Мин билим бэйэм телефоммуттан эйиэхэ эрийиэм диибин. Ону ыламмар кэпсэтэн бараҥҥын Хорошо, мама, сейчас папе передам диэмэ миэхэ биэрээр диибин. Ол дьахталлар ортолоро уочарка турдахпына диибин. Ол телефон тыаһаата, ойоҕум ылла уонна хорошо, мама, папе передам диэтэ уонна биэрдэ миэхэ. Оны мин ыллым уонна, а, хорошо. Ну, к вечеру приедем. Ничего не надо, на такси подъедем домой, спасибо диэтим. Киэппэр ыллым. Дьэ дьахталлар мин дигидьэн кэлиннилэр. Киһи киһилии. Уонна дьэ бырастыы гын. Биһи эһигини үһүс күммүтүн үөҕэ сылдьабыт. Бу эдэр ба кыыһа ойоҕун буола-буола саллайа диэн сирэйэ хараҕа мөттөөбөт диибит дииллэр. Кыыһын эбит дуу дьэ бырастыы гын дииллэр. Эптэ. Ону мин эттим. Бары этэн бүппүттэр эттим. Отон ону истэ сылдьабын диибин. Эһэ тугу хаҥарабытын бартын истэ сылдьабын тулуйа сылдьабын диибин. Ол дьоло бырастыы гын да бырастыы гын дииллэр. Ол иһин киһи биир этиэхпин баҕарабын. Олох олорорго ол биир күҥҥэ төрөөбүт хаан да наадата суох эбит. Эбэтэр балыһа дуу, аҕата дуу олох разницата суох эбит. Биирдэ мин ойохпун кытта маны дьоннорун кытта аһыы олороммун Москва Олимпиадатын кэпсэппиттэрэ ойоҕум ыйытар была. Какая была Олимпиада, мама диир. Ийэлээх аатыттан. Он ты что, Олимпиаду не помнишь, что ли, диир. Он, Петр Николаевич, извините, откуда меня понял? Мне 2 года же было. Дуй все! Диибин. Киһи умная такая. Тэҥнээн курдук саныыр киһи. Онон бу дьоннор эмиэ оннук буолуохтара диибин мин. Оннук буолуохтара. Уонна Виталий, арыый эдэр ойохтоох үчүгэй. Бэйэм курдук айыка-уга диэн атаҕа соһоо дьэр эмээхин баба айыка да курдук эбит. Ото эдэр дьахтар тугун бар шей кутан аҕалар ини гынар. Таҥаһын сууйар, муостатын сууйар. Элендите ынырык болар. Онон Варя курдук сып курдук эдэр кыыс. Уонна ити кыргыттаргытын наһаа өлүүмүн. Икки кыыскытын. Кыргыттаргыт наһаа үчүгэйдэр. Ол иһин мин туолу туоһа көрдөһүөхпүн баҕарабын. Виталий доҕоруттан. Дмитрий Бакиевтан. Дмитрий, отчество? Иванович. Бүгүн ол биирис пикап баарын ити массыына олорон иһэммит кэпсэтии буолар, билсии буолар, ким хантан биллэр, ким хантан хаалнааҕын диэн кэпсэтии буолла биһиэхэ. 5-6 иһириилээх массыынатынан айаннаан иһэбит. Онтон дьэ сиэриэбит улаатан ким хантан ким хантан хааннаах төрүттээх диэн буоллантан ким хаан төрөөбүтэй диэн буолла. Сонон 11-ке буолла мин төрөөбүт күнүм ааста. Аҕам умнубат. Оттон да кэпсэтии өссө барда, оказывается, Коля Дикасову өйүүн төрөөбүт күнэ. Бу кини Хассын төрөөбүт күнэ. Биир знактаах дьоннор олорор. Аны Николай Сиэнэбит декабрь диэтим барда. Элбэхтэр эбит. Чонон бүгүн уон биирис декабрь. Миэхэ икки төгүллээх знаменательнай күн буолла. Аны бу күнтэн аалаан аныскы сыллар бу күҥҥэ мин төрөөбүт өрүһүм уота бүгүн Виталий уонна Валентина Вайбаал күннэрэ диэн. Знаменательнай күн буолла. Это үөмү бырааһынньыгы манна ла миэхэ Виталий тenen билсибитим Ити аҕыс сыллар оттолугар билсибитим. Үөрэхпин бүтэрэн баран кэлэн баран манна үлэлии дьоммор. Мин бэйэм Чурапчыбын, ону Чороонноро кытта оҕо ааспыттан билсэбин. Дьоно эмиэ туохха ансаамбылга гитараҕа оонньообут буолар буолар буолабыт. Виталий буола ол кэмнэргэ эмиэ Чорооҥҥо киирэн оонньуу илдьэ онно билсибиппит. Онон Күн-дьыл түргэнник барар диye. Этэ Аҕаккытын буккуйар үһүбүт. Шеф повар этэ, хөвелии. Мұнда дүрттен мин көрөмүн, миитэ бырастын. Я, аты даже. Виталий элбэх музыкаҕа плотно бириидэ киирбитинэн элбэх музыканнары кытта билсиһиннэрбитэ. Ол сылларга холобура Михаил Тумусов диэн саха норуота Особенно музыканнары үчүгэйдик билэр киһилэрэ. Үйді болҕойон истилэр музыкальнар. Онтон тардыллан, онтон салхаан чолбоннорун кытта билсии буолуута музыка эйгэтигэр плотник киирээһин буолбута, фестиваллары тэрээһин буолбута, фестиваллар Тоҕус сыллаах тэрээһинэ буолбута. Кстати, быйыл 30 сыла. 30 сыла буолла. Быйыл да? Быйыл 30 сыла буолла. Ону отметить гыныахтаатыбыттааны пандемиянан сибээстээн тохтоттубут. Декабрьга диэри көһөрбүппүт. Пандемиябыт бүппэтэ инньэнэн эһиилгэ көһөр буолла. 30 сыла. Сыл-дьыл хонук чэтинник түргэнник ааһан иһэр. Сэмэн баҕарыам этэ баҕарыам этэ бу табаарыспар баҕарыам аҥаарын аҥаара буола диэн буолла тыһыынча киһи миллион киһи иһирдьэ аан дойдуга бэйэтин аҥаарын көрдүүр Хас да ыл көрдүү, онно дьэ бу бэйэ-бэйэҕитин булсубуккутугар, ыал буолбуккутугар биһи үөрэбит, конечно. Уонна дьоллоох буол, дьоллоохтук олоруу. Горько! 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 По проселочной дороге шел я молча. Аттыларым горит. Это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. саллыахпыт. Наһаа баҕалаах. Бабай хаары. Дьэ, скромно стол, уютно стол. Онон бэриллиэн сөп. Ону ким эмэ өссө иһитэппэтэхпин, маны этиэхпин баарбын эбэтэр ыллыахпын өссө үҥкүүлүөхпүн. Мин киһини мин киһим диэн уонна харт борхаам ыарахана буола ол хайысханы тоҕо тоҕо таһаҕаларга да биһиэхэ дьикти баай үчүгэй музыка биир кэрэ көрүҥүн эттэ. Ити туох диэн аа устудьуоннар сылдьабыт. Мен буолана аҕуһа сыллаахтан машина времени истибит, динамик истибит, ити итинник «Лейся песня, здравствуй песня» барыта суох. Ол туһунан ааспыт киһи буоллар. Пластинкатын сам. А, ты пластинканы, кассетаны ты что? Оскуола адеман романтик 306 легендарный аатыр магнитофонна адемитте. Ола букатынны хахан инженер туга бүтүт инженер Түрүннүү барда изолентанан онон-манан борулуохана бары хам эриллибит имэрийдээх охсуттар. Тete биир туоһу ол киһээпи олорор. Ити тыл этэ турар киһи илиитэ наһаа Кытыгынаан киһээпи олорор эппит. Ити бу чутаа кэрэ кэмнэрбит хаамай тупута өйдүүн да кэми. Биле ауан аҕаска тутуһа ауан туоска тутуһуҥ итини аата аты бэйэбит биир фестиваль оҥорбуппут Чурапчыга. Ора, ора. Хас хас сылаахыты? Это ол бачаларга болду. Вот это ол ити уойан барахан дьэ улаханнык кыбыстар. Мээнэ кэпсээмэ диир, мээнэ диэмэ диир. Ээ хааны үөрүүлээх кэмҥэ мин мөлтөхтүк итиуппун кэпсээмэ. Ээ о, ити тойдахана кинэн хайта кэлбитин барбытын кыдьыкты Но хайдах онно хайдах хайдах хаһан быһыылаах тоҕо өйдөбөй ити бай. Отойонно бастаан көсүһүү бириэмэтигэр сразу чулука муну манна кини хоруол. Манна кыдьар, манна кыдьар ол это брат, не дем Аллахана барахпаттан кэлиэх барыллы итини өйдүөхтээх мин. Өйдөрүм битэн. Ити онно ажайда албыны бытты, ити бытты. Биһи пятница киэһэ театрга уонна понедельникка биирдэ эмиэ саҕалыыта тахаммын. Николай Николаевич, кулгаахым үөлэнэ кэбин. Күлүгээн эрдэҕинээҕи кэммин кэпсээмэ. Ээ, дьэ былаһа. Наһаа идеальный дии уонна. Биир эбэ кэмҥэ. Биир эбит кэмҥэ Ону бостуоннуурун курдук. Бо, тики уота олох маннык Очуос тааска таххан баран, онно били айылыы киһи Онно кэмнэр баалар этэ. Лөгөнтөн өйөөн барды. Бээ, арай били киһи алты чааска радиофильге тахаммын пинпойт. Туна төсен. Кепси, туна кепсе кепсити яхаттым это радио, радио тетим радио. Онтон монумон чаастан уонна The Dark Side of the Moon диэн обратная сторона Луны. Уй! Диэн курдук альбому толору били холбуулар эбит. Хата кимти Тараһа Баанчыска үчүгэй баайты бырааппыт. Ажаҕа үчүгэй направлениены хайысханы буланнар эбит. Ону дирик топтоо. Ону ол ол этэр. Ой, ана хаамаганы биги подачаттан этини. Мен эттим. Миин ыгырбыта онон мен бу ки архив Пинпулуйды иле көрбүт киһи бу киһи кыргыттар. Уу хараана. Уу хараана уотар сиҥ бартын көрбүт киһи. Ол иһин буллаҕына топ бар музыканнар аан дойдуларын барты кэлиэ көрбүт. Пинпулуйун барты көрбүт киһи. Ол иһин буллаҕына мин этэр буллаҕым. О, мин иллэҥэ уҥуох вайбалаары эйдэбин бу быраатым архив баар бу. Миитэ итэҕэл өссө баһыйара буолуо, тоҕо диэтэххэ кини барыларын дьиҥнээхтик көрбүт киһи. Музыкант буолбатах анан баран ханаат диэн. Ээ, хэмэним ааһа сыта көрсүбүт. Бу. Онтон эмиэ бата бу. Дьэ, Войта Виталий киниэхэ Виталий Игоревич. Бу Пинпотяны туох маннык биири бэлэмниир онно бука баһаалыста кэлэҥин Кэпсээ дуу, хайаа дуу, кыттыс диэн. Уонна киэһэ уон чаастан The Dark Side of the Moon. Олох холбуһут этэ. Полностью бартынан альбом бартын тыһыра. Чаастан ордук тұр. Это чааһы кыйбат, конечно, туох була. Били кылгас. Оны барытын көрдүрдүбүт. Төрдүмүт. Барты барты иттехтери. Биһөн төрмүйт. Тоқулбауттара. Но Ону кэлэммин арай дьэ били кыргый реклама оҕото оҥорон Ити баран бэҕэһээ хахара диэтилэр. ыытан истибит. Бассаап диэн күүс эбит. Аяс ыныр көмөх музыкант буну эдии архив хэмэнэн ама ами музыка музыкант ыйаан То музыка хэрэтаахын этимэтте. Тугу бит хатыгын тугу да хатаабаккын. Гитаралааппын даҕаны, тухтааппын барабаннааппын да, хайааппын да туулук барбын. Онон баран испэр дууһабар кулгаахпар уонна ылыктаах улахан оркестр Сэмэрэй дьоннор спортсмен курдук Фан, фан, фан. Групп, групп. Барабанна сылдьар барабан. Күпсүтэ. Отол ерунда. Мен 72 булахта Бу Өйдүүн очолорго как раз элэсикки кэбиппит. Спартак чемпион. Бу Спартак чемпиондар болду кэнсиэри оромут ыһаммыт. Мен көөр күнбэр ансамблбын илдьэ барбыппар кэнсиэрбин ыспыт күлүгээн булда. Булаахтаах Иран залга жигитинде залга футболиста да маннык. Сүүнү күтүү та. Мартын бүөлээн. Булаах булалар ол айылаах зал зал орган туттай. Зал туран тугу туох баар тугу барытын ыскамыайкада барыта үттүһүнэн балдыйтаан киирэн барда олох Чурапчыга хаһан да буолбатах кэнсиэр буолла. Былаһаак утуо хаана киирэн ой илэ так музыка да музыка так хайдах да була бүппэт этэ аатырар Мотли Крю Синдарелла образно дьааланы просто барта барта туоху барта барта это барта өлүрүк ол кэнниттэн ол кэнниттэн ол кэнниттэн дьэ эмискэ суһуйда Ставала диэн отаха бараанымын футболлаах ону футболка бутяли Москва Оззи Осборн ким Джо Бон Джо Бон Джови Синдарелла Мотли Кру футболка көтөрөлөр тем бэлэхтээ аҕал дип быдьыам диир тохтой итирик була күүстээхпин Соннук барда барда. Наһаа үчүгэй этэ. Очута Футболкаҕын биэрбэтим. Хоп, биэрбэтим. Тирим буолла, тирим. Организатордар буолла, фестиваль тэрийэллэр. Э, аны фестивальга ол. Филармония үлэлиир атыттар атын группалар бары үстүүр мөһөҕө, эйиэхэ биэс мөһөҕө биэрэбит дииллэр. Күн үөрдүм. Хата дьыгыганыллар эбит, убайдарын Киибитим кэннэ Павлова кэннигэр Ипсэ Миисэ диэн киһи турар. Онно подароктарын биэрдэ быгыйа. Онно тахана аҕал биэс мээхин булаас. Аҕал аҕал паркет буолар диэтэ. Биэс мээхин биэрэн кэбистим. Мин кэннибиттэн атын кыра уолаттар таҕыстахтара дии. Үс мээхтэн быйдаанылар. Барыбыты да хатыбыты быйдаанылар. Киэһэ икки дээхик маннык кытай туга барбат этэ, туга. Да, мен хатаана. Киһи аттуонча дубутыкка онно араллар. Да. Атырықтаға жикте жике бар болта. Бүгін сөйледіктерім біле Сенин вопрос Сенин вопрос. Бүтүн фестиваль үрдүнэн икки икки рейдээки. Мен онно эти хардылар гитаристара арбанча оччолорго бие кыралар. Онно биир да Бәрі быраттар эһэ манна мин бигитера балтым уонна кэргэним Жемелин бар. 30 сыл биир да грамм аргы испэтэх киһини өйгө Наам өттөдө бисигит. Саҕааҥҥа аргылы этэ Широта бутылка айкабы. Тапар этэ. Инник дьикти Оннук этим. дьикти дьикти Ол буолбатах да, ол фестиваль бүттүн кэнниттэн сорохтор балтараа буолма биирдэ дьиэлээхтэр. Ойоҕуна кэнниги Валерий Петрович Манна диэн эттэххэ да, рок музыканан мин дьарыктаммыт киһи дьарыктана айдар киһибин. Оннук фестиваль хахай ама да буолла, диэтэ. фестиваль. Ол культурабыт тойона Валерий Петрович дьараһат Хутаа барахат күтүөппүт олох наһаа үчүгэй киһи, дьикти үчүгэй Ол биһиги утары баран баран, онто кэнниги Петрович фестиваль оҥоробут дэмит чолбон ох чолбон уруок эрэ буолбатын ох тугу да буолбут вообще ох били кэһэйдэр ани аанньа буолда нэһиилэ үс күнү быһа ыраастаабыт театр дьонтон онно хосту саайата маны саайата ана торботайы бала Мин де биир ыйы быһа эрчиллэммин куорунабар киирэн тиийдэҕим дии. Ону ол бэйэтэ да өйдөөбөт. Массыынаттан түһэрбэккэ айдан аргы кутан бараллар. Мин уже Тыынаа да харбар уже өттүм санна гитарам баарында нэһиилэ билэр киһи таҕыстам. Үөбэринник тозурга киирэрим. Соңунан те бу наһаа чугас дьонум быһыытынан те просто кылгас быһыытынан таһмен. Ааспыты рок-н-роллу топтох кэбистим. Бэрээдэктээх Бүлүү Номохо театрын директора олорор. Республика төлөөх үлэһитэ, билэбэт этти ой. Телгаман ой. Бу туохха бөрүн дүүнэтиккитин наһаа конечно куру. Куутуйабын эмискэ. Хассы хайаан да кэлэҕин. Тоҕо, тоҕо ЗАГСаҕа кэлэҕин, оннук күүстээх тоҕолоон. Тоҕо үлэҕиттэн көҥүлэтэн онно кэлэҕин. Тыы туочаҕын. Онтон эмискэ наконец-то ойох ылабын. Ээ, убай өйдөөтүм бүттэ. Все, ол кытта ол түн бүттэ. Тойон кэнсил бухан мин уже пифлой истэммин туох аксайда бусумун кымры Хаттаамайда уже тээкире уже онно уойум улах келеген да бил хавас сөбүл хасыда туратанда хай хайыгыны тойому кытта кэпсэттим кыра тойому кытта кэпсэттим улахан тойому эпетим төгүман Куоттум баһылаах. Кыра тойонум кырыһалыы дии. Кыра тойонум кырыһалыы. Оны киһимнээ олдохмажы маны шолом музыкатын тэһээтэ батта. Улахан тойону берийдэ. Хана бааргын Кыра тойону берийдэ дуйа пелам. Ох. Онтон так и так манна кеп Ладно. Ладно, дяман жестко Мен аныга киэриэхтээх этихтээх Бу улахан сыаналаах киһи үлэһит. Бүгүн докумуон буотун оһоллуохтаах. Күндү Таатта уонна Нам кыргыттара баалааман табаарыстарым араас туохтук хабардыгар бааллар. Онон бу маннык оригинальный табаарыстаахыттан бэйэм да суоһуйабын да уонна киэн туттар. Мен Ыйдах баар. Киһи барыта биир халыып буолла. Нам ханныгай? Ээ, үс уҥа. Это мен наман хаашын билебин. Харыйалаах. Наман хаашын хайбылете. Оте моду деген жерден болар башы. Ыалларына хаан киирэн билебин. Күөх. Чабы. Көтөҕөбүт Өрө көтөҕөбүт. 30 сыл аргыспыта диэн аймахтарга 30 сыл аргыспыта диэн ол ол кэнниттэн айах онон баран тохтообут. Билимэн олор очолорго этэ. Өйдүүбүн этти. Ой, это били ол Ежемегинелин 5 сыл ыргабыта. Хаан аргы тематыгар биирдэ да кэпсээбитим хаан испэтэх курдук ханыыр этэ. Осойун баттатан ылды. Я разборка буолар. По факту жизни бар дело. Бар бар. Ити бар, быта. Бара чөй был. Аны полковнига кепсе, онума да кепсээҥҥин Билин кепсиям. Аны кэлэн Allah kulun Ecevin yine rahası hirime bir kuhamını yürü bata kepse. Ona ona меха тоқтақпын. Ой. Оны меха ырылақпын. Жер дома. Опять ырылақпын. Кырдык хылайықыт тойғана анара мен доғоторум бире хылдар хепте. Охова мамда хаска нааста. Hemen наагылар. Мен музыка бу батан bir şey Тойын. Отерен Нужно хина таранта. Зуту хотел. Зуту онду. Килер ол канунта кыята хаватыр. Кана ол да Бу мандык бычка что ли? Малайдыр, мала бата. Э, биһи Онду кэлэммэттэ дьон күлүө таһынан. О, Ола манда кетти. Төрдүттэн хылан, истиңни саһалыр, доор боруһунун, Эне бихикки, иккиэби, жоро киэһэҕэ, чуумпуга, Эн бихикки, иккиэби, жоро киэһэҕэ, чуумпуга, Ама мин о кэрэкэһэни, миэхэ анаммыт истиҥ тыллаһары, эн эбикки иккиэһэбин, дьоро киэһэҕэ чуумпуга, эн эбикки. Хайаан диэтим Үөнүм оонньоотоҕуна инник хыбайбала киҥиламмын полную версию без алты куплетан хаайаччыбын били хылыйахтырым кэһиэхтирем кэһэтэн биэрчи. Ну, зато он өйдүлэр. Тата мени вона барда иккис мотун иһин таһынан туолун ел. Үс дуһатта. Давай. Туос этээҥҥэ бастакы миэстэни пока не Наһаа үчүгэй Оннук маны туохтааҕы суох. Кырдьык кэтэх кытиэрэһэннэ быт охсоорун маны бартыгас тутан туран эрэ уолуктан туран эрэ көрө кэтээһин. Аты буол. Ведущийбыт уҥа аалла, вот Дьоннор туох диэҕинэ. Иккис музыка буоллаҕына киһи анараа дойдуга айанныыр өлөр музыката. Өлөөрү ыттар ыарыылара такие наушник этэр, музыканы истэр, он уже розовый өҥмөтөххөр айанныыр. Ол ыалдьыбакка да ынчыктаабакка да. Ити икки музыканы уһуруйар наада. Ону уһуруйбут киһи аан дойду улуу киһи буолуоҕа. Хэ, аны туран, дьэ музыканнарбар эргиллим кыратык. Сыана курдуктаах, кыра олорор сирдэрдээх аҕыйах. Абааһы баай хап-хара диэ, иһэ барыта. Куһаҕан баай. Онно кэнсиэр кэнсиэр курдук оннукка олох үлэлииллэр эбит бу дьонно. Мин олох көлөһө тахха киирэн бардым, олорон эрэ. Бу да прожектор эмиэ сылаас баай. Уонна хахаан да онно мин биирдэ да сүүс киһини допростаабытым буолуо да биирдэ киһини прожекторынан тыктарбакка допростаабытым. Бу дьоннор олох барытын прожектор оҥорааччылар. Уонна вопрос биэрдилэр уонна рок-музыкаҕа сыһыанын хайдаҕый диэн ыйтан ыйыталлар. Били улахан музыкант киирдэ. Олор эрэ толкуйдаатым бастаан мин музыканы кытта ханна билсибиппиний диэн. Ол олороммун уоскуйан бараннар кэпсиибин. Мин 1976 сыллаахха Улан-Удэҕэ Адон диэн рестораҥҥа семиструнка гитараны кытта билсиһэн турабын диэтим. Уонна пауза. Бүтээли буолан миин билэр буолар эбит. Бу киһи хайа дэттинэн гитара сыһыан оһохпун билэр. Уонна баччааҥҥын билбэккэ дьүүлүөппүн диэн соһуйбут хараҕынан көрөр Эттэ. Онно биир бурят уола мин гитаранан төбө охсон турар. Төбөҕө. Ол гитараны мен быдьаан ыламын ол гитараны ол киһи түртэн бистим. Аны кылы олох быстыбат эбит. Барта арахсан тостон баран кыла олох быстыбат. Арахсыбат. Нэһиилэ куоттубут онтон. Ол ол кэнниттэн. Хэп диэ. Ону гитараны кытта үйэбэр оннук эрэ үссэн турабын диэппэр дьонно күлүстүлэр. Олорор дьоннор. Уонна музыка, конечно, хайдаттан арыстыбатаҕым. Үчүгэй диэн хата мин дьолбор кэргэним музыкальнай үөрэхтээх. Фортепианоҕа оонньуур. Оонньоо диэтэххэ оонньообот. Оттон биирдэ эмэ оонньооботор ханнык диэтэххинэ олой дьэ иирбиттии оонньуур. Кыра дьоннор, шизофреник дьоннор. Олох кыыһырбыт курдук саайар олох. Просто саайар. Онно тохтуур ааттыа курдук. Hemen билин этте өтөһүп буолуохтаах да хэттэн көпүллэ таһаар этим диэн. Оннук курдук саайар. Уонна аны олох уоскуйа. Биир икки ый ол чугаһаабат онно олох. Ол сэбигэ эпти. Ону оллаана музыкальный диэн музыканнар диэн онно арба олорон рок музыканнар тустарына ыйыталлар. Рок музыканнара эһиги все-таки хайдах представляете диэн. Ону мин олох чэ ыйыппыт буоллаххытына хомойуман. Мин аҕыйахта кинилэри көрбүтүм. Мин представлениебар кинилэр кирдээх баҕаһын баттахтаах дьоннор. Уонна ону өлөттөрүнэ өлөттөрө маннык гына сылдьар дьоннор, исписирэйдээх дьоннор, бытыктара хейте хоромматахтар, кирдээх ба джинсылаах дьоннор диибин. Музыканнар буроктар оннук курдук, имиджтэр оннук курдук. Уонна бары холочок курдук хамсаналлар. Ити Сэмэн эппитин подтверди гынан этэр. Оннук курдук диэн этэбит. Билим буола мин туоһу биэриэхпин баарабын. Туох ээ, юбилейдарга, свадьбаларга биири сыыһа гыналлар. Бүтэһик туос саамай бүтэһик туоһу буруйдаахтарга биэриэхтэрин иннинэ оҕолорго биэрээччилэр. Ол сыыһа. Дьон-сэргэ баарына остуол ортотугар биэриэххэ наада оҕолорго. Онно манна икки быраат кэлэн олорор. Олор букуйа дьон иккиэннэрин Виталий Вадим да ким да диэн туох Виталий Вадимҥа биэриэххэ. Иккиэн үчүгэй баатык тураммыт. Мин эмиэ улахан уолаттардаахпын. Оҕом элбэх. Уолаттар бары улахаттар, мииттэр улахан уолаттар бааллар. А мииттэр икра уолаттар бааллар. Ону итиэхэ туоһу туттарым иннинэ биирэ этэбин. Бу бүтэһик ойохпун ойоҕолоору дьоммун икки уолбуттан ыйыттым. Икки уолбуттан. Диана кэлэн хоноһутар. Миин кэтээн сөп буолла. Мин эһэ көҥүллүүр буоллаххытына ойох ылыахпын баҕарабын диэн. Оттон иһигэр буоллаҕына аҕыс чиэһин эттэххэ бэйэм уже олох ойоллорго быһаарына сылдьаллар. Ону оҕолорум эрдээхтэр иккиэн уочаратынан тураннар уолаттарым аҕаа ыл эн кэргэннээх буолуоххун баҕарабыт диэтилэр. Чэ чэ договорились там илии тутуннум балаҕаммытын уоппутун аһаттыбыт кустустубут кыратык онно олорон оттон дууһабытын атастастыбыт Ол уолаттар күн бүгүнэ дылы аҕабытын биһи ойохтообуппут дииллэр. Олор биһи көҥүллээбит дииллэр, биитэлээх биэтэ. Орто уолаттар ол. Өссө ортолор. Улаҕата да уотах диэн. Билин бу уоттар көҥүллүүллэрин истиэхпит диэн этэбин ити Баһалыста. Мин аҕабын уонна Варвараны бу буолбут үтүө үчүгэй күнүнэн, ыал буолар күнүнэн итинник эҕэрдэлиибин. Ата элбэҕи эппэтим буолар, бары син баар бу тылга соҕустук эттэххэ. Бэйэтэ билэр Элбэҕи гаадем мутах элбээн ханаан, просто бэйэн ханаан. Бэйиттэн ыйыта барбат аҕабыт ата. Бэйэтэ билэр. Туох диэбитий Үчүгэй буолар. Тоҕо үчүгэй буолуо? Суохтар кэлэллэр. Суохтар кэлэллэр да. Бэйэтэ эппэтэ эппэтэҕэ дьоннортон онон-манан иһиниттэн иһин билэр этим Баҕарабыт туох баар үчүгэй дьолу-соргуну, күүстээх тапталы, доруобуйаны үлэлэтиэр киһилэри оттонно этэҥҥэ барыыттан то уже биир ыал диэн буолар Онно. Этэҥҥэ бары үчүгэйдик олоруохха Аллах диэн буолта конкретно олороо бүттэ. Чопчу. Дьоллоох олоҕу. Тыл эппэт эппэт киһи Дьикти. Хайдах неужели аҕайах кыра-кыра аҕайах хааппыла ити ыла улахан өлбөх тыл сүбэни тэһиэкиттэн туоттамалаабатаҕа. Бу дьиктитэ. Киһи сөҕөр. Булла дьара буолла. Я бу не деп үгә дьара буолла. Yere ağadı. Ото туохпутун ханаабын өйдөрүй. Ону баасыллаабатаххытына Дьэ барда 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 тоҕуру. Тоҕуру тоҕуру бу это омаа мэһэтер күнде жулады. Дьэ аргайды барда. Эн миигин көрөргүн биллэрбин, Эйиэхэ сурукпун миинитэм, Эппиэттиин аҕаммын үөрдэбин, Тапталар күлэйдии үүнүрүм, Доҕорум мин тиктии көрөбүн, Мин баҕа санаабын өйдөрүм, Ньургун курдук эн кэрэҕин, Күн аайы мин түүлбэр киирэбин. Олоннук биир үтүө киэһэҕэ Оргуйдук уоскуттан ууруом. Доҕорбун бар дьонум билиэҕэ, олохпор аргыстаах буолуом. Доҕорум мин диэки көрөрүн, мин баҕа санаабын өйдөрүн, Ньургун курдук эн кэрэҕин, Түүн аайы мин түүлбэр киирэбин. Эйигин эрэмин таптыыргын Чуҥкуга сипсийэн этиэҕим Тапталын сылааһын ыылларгын Үйэҕэ сүрэхпин иэриэҕим Доҕоруом мин диэки көрөрүм Мин баҕа санаабын Соҕотох эйиэхэ аныырым бастакы бүтэһик биир тылы дьоллоохтук эрэнэ саныаҕым туох кэнни сүүс сылы доҕорум диэки көрөрүм мин баҕа санаабын Yorgun kurduk Дьорун иһэн ылларыа. Бөлүгэр төрөөбүппүт ийэбит Көбөкөн, аҕабыт Үөдэй. Үөдэй да? Егоров Владимир диэн. Так, эһэбит солдаттан төрүттээх ийэбит аҕата. Уонна. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, үһүөн кыргыттарбыт, Варя ортоку, эдьиийдээх балталаах. Таптал эбээбит таптаан Чэмэлиинэ диэн ааттыыр. Таптал аата Чэмэлиинэ диэн. Мин туран бэйэм Аммаҕа олоробун, Болугурга. Аха, балтым туран бүтүн нам бүтүннэн олорор. Сөп. Ото баары билсэрин билэбит. Хара маҥнайгыттан эппитэ биһиэхэ. Ээ дьэн соһуйдахпыт дьиҥи соһуйабыт. Партизан. Партизаннаабатаҕа. Эрдэттэн эппитэ. Онтон биһи үөрэбит эрэ буллаа дии. Кинилэр ыал буолбуттартан. Так, уонна туран кытаанах доруобуйаны, өйөһүүнү, өйдөһүүнү толору уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Кыра кыыс. Варя уонна Виталия. Күн. Наһаа үчүгэй үөрүүлээх күнүнэн уонна доруобай уһун дьоллоох олоҕу Уонна инникитин элбэх ситиһиини. Ким даҕаны Уонна подругаларын ааттарыттан эмиэ аҕардыахпын. Бу бэлэхтэри Марьялаах Марианна бу бэлэхтэрдэр. Аһаа да үчүгэй. Вдруг наһаа үчүгэй. Бу ханна оҕолору Бу подругаларын сакаасынньыгалаах. Игирелер курдук. Бутуйан биһиҥкин была Степана Гена диэн аҕа эрин бастыҥ гитариһа доҕордоох этим күлсүгэ билигин ол. Ону буллаҕына эдэр эдьэн армия барарыгар дуу, бытыныыга да барарыгар атаарыы буолбут, онно кырата холодуйбут. Ону кэргэним балта кэлэн хоно сатар. Бутуйан балтын хоонньуга тиийэр. Оннук майгын Оннук көрүдьүс буолбут. Ол хоруйан диэн буолбатах алхаска. Мин хоруйан буккуйам этэ. Ылайбын миэнэ хайда эрэ хороҕор эмиэ үтээҥҥэ курдук хороҕор эмиэ һылгыһытта курдук хороҕор эмиэ оросбуорка да буола турар курдук ханна эрэ барыта барыта баар. Олох оннук ээ. Вот именно олох барыта Эн биһи кэрэни, нарыны этэр дьоннор бүгүн хардара эрэ эн тоҕо кинилэрдиги баран хааллыҥ? Ой, это реально көрөм, олоҕо реально көрөм. Күлүгээним үчүгэй эбит иҥин дии олорор. Ити көрүдүөс, Нэтэллэр да ол биир уол олоҕун бэйэм кин олордум дии саныыбын. Уонна кэмсиннэрим улахан тохтоло киһи. Уолаттарбын бараларын мунньабын мин. Бу манна остуолга туола сыһаллар. Варя туһаайан этэбин. Мин оҕолорум бары мусталлар миэхэ. Биир көрсүүгэ оҥорбут уолум эмиэ кэлэр. Туох диир? Улаатарбын кытта. Кытта кэлэбин. Варя туһаайан этэбин. Наһаа дьиҥнээх көрсүһүүлэр барыта Эн эн оҕолорбун диэн этэбин. Мин оҕолорбун. Италия оҕолорум. Сылдьан Төһө да ылайым да буоллаххына үөрэ-көтө көрсүөххүн наада. Оҕолор алдьархай чувствительнайдар. Хайдах сыһыаны. Ону мин эмиэ Варя оннук көрсүө дии саныыбын. Мин кэргэним оҕолор, оҕолорбун чөлүн көрсөр буолан оҕолорбун дьиэбэр кэлэ тураллар. Бары. Уонна туох да барьердара суох. Ол мин ойохпун хайдара таастар курдук кэпсэтэллэр. Кэлэллэр да кухняҕа көмөлөспүттэр киирэн бараллар. Эптиэ. Онтон мин үөрэбин. Дьэ. Аны мин ойоҕум идиотэ диэн мин хаан да ити Виталий Виталий диэн курдук биирдэ да бөккө диэбэтэ. Наш Петр Николаевич диир. Бастакы күнүттэн түүннэри күнүстэри. Надо буоллаҕына Петр Николаевич, можно еще раз диир. Можно, можно. Петр Николаевич, хватит. Тоҕо эрэ диир, удивительно. Петр Николаевич. Петр Николаевич Түүн эмиэ. Түүн эмиэ да, түүн. Түүн эмиэ. Түүн эмиэ. Петр Николаевич. Онуоха киһи уҥа маһа. Дьахтар Дьахтар кэрэтэ кини сыһыаныгар, кини сэбэрэтигэр эбэтэр эдэр эбэтэр кырдьаҕас сааһыгар буолбатах. Буо. Кини олойдор киһи. Дьахтар кэрэтэ кини сыһыаныгар. Сыһыаны сатыыр дьахтар кэрэ дьахтар. Золотые слова. Көмүс Ону сахалар ардыар өйдөөччүлэрэ суох. Сэбэрим үчүгэй буолла даҕаны мин үчүгэй буолуохтаах онно буолбатах. Сыһыана да яман. Күүстээх дииллэр. Хаамай күүстээх көмүс тыллар. Аны туран биир түгэни оттон бу свадьба буолла диэн доҕотторбут чугас дьоммут бэйэ кырдар кэпсиэххэ буолла. Мин эһин арыйжытан кэпсиибин киһиргээн буолбатах. Бу. Мин кэргэммин ойох ылар быабар Медцентрга балыһа киирэ хаалбытым. Онно эрэ биирдэ өйдөөбүтүм хасын 23 февраля эбит. Хасын. Бу табаарыс оҥостоойдор кыыһым бука миигин эҕэрдэлии кэлэрэ буолуо балыһаҕа көрсө диэн аабыт. Хаатар туох таһаҕалаат ылбакка хаалбыппын мин. Уже киэһэ буолан ылбыт. О дьэннэ дии санаан бараммын Ара утуйаары ыһытан маһанаатым. Хаатар түүн түһээн хоһоон суруйбут киһи диэн. Этти. Ону Виталий эрэ хоһоон суруйар дии санааман ээ. Мин эмиэ суруйабын. Суруйабын. Арай түүн көрдөспүтүм курдук хоһоон киирэр да. Киирэ сааһыланар. Тураммын сурунаары гынабын. Онно утуйа сытаммын саныыбын. Э, тыла наһаа боростуой эбит. Өйдүүр инибин диэн. Бээ да, ойоҕум сахалыы билбэтэ, нууччалыы киирэр хоһоон. Нууччалыы. Аны мин нуучча тылыгар нэһиилэ үскэ үөрэммит киһи. Дьэ бырахасыарда турда процедура бараҕын. Онно эттилэр, манна эттилэр, иннэ бүк туттулар, манна тиэрэ бырахтылар. Киирбитим, палатабар кэлбитим 12 чаас буолбут. Кыыһым кэлбит. Били подруга. Он сыыһа компьютертан ылан мин уолаттарым кааскатын бииргэ түспүттэрин ылан рамкаларыма тумбочкалар уран испит. Онно сүрэҕим ыарыйда. Мин хайда эрэ диэн. Тыы да хайдах бу миин өйдүүр кыыс эбит буолта. Мин мээнэ подруга курдаһан ыйдыбытым чиэн эттэхэ. Онтон хайда миин өйдүүр кыыһый бу. Оҕолорбун ахтан ыалдьа сытар киһиэхэ маннык аҕалан уурбута тугун үчүгэй тумбар дугар диэн ытыт сүрэҕим ытыттардым. Оттон аны подарок аҕалаахтаабыт. Одьукулуон. Халыыттах одьукулуон диэбит. Махтанным. Уонна тугум да суох. Бэлэхтиир тугум да суох. Биэрэрим суох. Оны эттим. Яночка, я для тебя написал несколько строк диэтим. Ону да диэтэ. Вы мне напишите или прочтете диэтэ. Он Бахарова прочту диэтэ. Не говорит, манна уже браво. Турабын онно палата иһигэр. Ол тураммын үрдүк айыллар бөлүүҥҥү тыллар гытын төттөрү аҕалан диэн көрдөстүм тураммын. Арай сааһылана киирэн кэллилэр. Мне приснился чудный сон, в нем я вижу твой тонкий стан, и слышу твой тихий стон. О, блаженство, не уходи, вновь завтра мой сон приходи. Олор үскөрөмүт олгор дур киирэн кэллэ. Баар ити хоһоон күлүүс буолбута улу отношенияға бастакы хоһоон. Онон барыан Солайыкка блокка хаамайыкка хуруллар булуохтар. Биир Адьас бар. Онон туспа дьоллоох киһигин, туспа дьоллоох киһигин. Уонна оттон мин биири билиниэхпин баҕарабын. Наар бэйэбинэн охсон иһэбин. Биһи хааһырбыт дьоннор чочумураага күҥҥэ үстэ таххыбат дьоннор биһи. Эн үстэ таххаары тиистэххинэ ити киһи таххыбат биирдэ таххама түһүө. Эбэтэр ханна эрэ Ленин болуоссатыгар сыырга хатааһылыы биир күн аайы эмиэ барбай дьоммут. Бэйэбит туора темалаах курдукпут, тугу эрэ уһуйар курдукпут, тугу эрэ уруһуйдуур курдукпут, тугу эрэ кэпсэтэр курдукпут. Оннукпут наһаа элбэх. Бу билигин маннык хаастар дьоннорго. Ону олох учуоттаан сыһыаннаһыахха наада. Мин ойоҕум үчүгэй, үчүгэй диэн атаҕа тыаһа суох чүөчэ. Ол үчүгэй. Тыаһа ох киирэн чэй кутан таххар тыаһа ох туора гынар. Варя буол бара булбут диһаныыбыт. Ону бырааппар Виталийга Маҕан Бүөтүр эппитэ, ылаа чэй баар буоллун диэн. Солар сыһан эһигини өрүү сирдэ илии куст. Илии куст. Оны мен бу кыргызка берек маарым тылы. Биэс сиэриэлээх Мин Варяҕа двоюроднай балтыта буолабын. Когда маарыннаах Ийэлэрбит, аха, ийэлэрбит буккуйааччылар. Оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит биир кылааска. Өссө де. Диэн эт саастыыларбыт. Кыра эрдэхпититтэн онтон наар чугас Олох бэйэ-бэйэбитигэр хонсо-хонсобут, сарсыарда эһэттэҕэ дылы сибигинэһэн, туох баар секреппитин барытын үллэстэн оннук улааппыт буолабыт, кыргыттар буолабыт. Уонна туох диэхпиний, баарыттан маннык сыһыаннааҕын барытын биллэрин курдук миэхэ бастакынан кэпсээбитэ. Даже Виталий Власов биэһин биэс сааһыгар, по-моему, концертка миигин олох күүһүнэн соһон илдьэ барбыта. Саха театрыгар. Онно балтым положение Ага, перевинэ дьонун ону эдьиийим көрдөспүтэр оттон хайа бара бара кытта концерт аны сылдьан турардаахпын онно тохтуохпунуй Аны эдьиийим оҕотоҕун фуршетка таҕыста. Бэйэтэ да барда дии. Концерт көрдүбүт, хайаатыбыт онно. Фуршетыгар. Бэйэтэ баралла, чэ пока. Бараҕын да дьон соһуйбута, соҕотох Сибэккилээх аа чэ пока диэн бараммыт хайаахпын Биэс сыланнара Оһор хас сыл дириэктэр. 16 думаю. Мин партизаммы кини партизан буотар эбит. Мин ити бүгүн натуши кыаттардым. Эһиги бэҕэһээр эстэ сылдьаҕыт. Сенер былыр биэс сыл бэбиле. Бөлүн түбүлеме бу соя мекелеме Бүөтүр молодец. Билбит хас сыл булду да эппет иккин ма. Чиэнэ. Устубач будар. Два шестой приказ билер киһи. Ото марын массынаҕа олороммут үчүгэй баайтык билсибиппит. Бииргэ олорор миигиттэн дьэ туох баҕа информация баҕатына постаатылар. Николай Павловичка түбэстин да боппуруоска барбыт. Үчүгэй баайтык бэйэ-бэйэбитин кытта билсибиппит. Петр Михайлович сарыйпатаххын дии. Вот именно мэнэх Тумана бэт, тумана бэт. инсинуация буолбаппыт. Так, нечестно будет, всякое это делать, непонятная инсинуация. Көбөкөн төһө дойдуну Көбөкөн тиийэн диэн Ожо көрөр, өрүс Көбөкөн өрүс үрдүгэр мыраан үрдүгэр турар. Керен керен öyle. Лена өрүһү Оны өйдүбү сири, ол гынан баран Иннокентьевич биһиэхэ онно тиийэн биһи бииргэ отонно аҕалбыт. Өссө диэн. Это коно хөтөрдө. Коно хатан отон. Отонну кэлэһэн биһиэхэ. Биһи уҥуохпутун иин арчы. Эн кыдьык элбэх моркуобу иһиэбит. Икки метр. Биир быраатым туохха онно Көбөкөҥҥө турбазалаах Кобяконская Гурия диэн. Үрдүгэр. Ити мин көстөрүн көрдүм. Дигинэ бу чэмэлиинин биһи тэммит ээ. Ону бүгүн наһаа уһаабытыттан буолан атын ыраата махан. Иннокентий Иннокентьевич онно туох мин буһарарга үөрэппит дии бырааппын. Били туохтан Костерга. Костерга били туох осетр. Уонна борохой юу холбоон туора миин. Ол миининэн короннай блюдо буолан туора конкурска кыттан кыайар игин. Билигин били мааны ыалдьыттара кэллэхтэринэ ол миинин астаан олох туох бөҕөтүн ылар. Петя. Петя. Арааннай били туох тойоттоор игин аннык маннык туохтар кэллэхтэринэ ыалдьыттар кэллэхтэринэ олорго хайыыр аҕай. Дьэ Виталий онно бардахха хатыыһынан барахсар. Хатыыс син ыраахтааҕы. Э, онно кинилэр кир курдук көрөллөр. Ээ, баһаам Онно Диэн сөтүр да. Бу наһаа суотур буолбатах, кээчэрэ. Кимҥэ Чэриктэйгэ быһайын уон киһини ити бу Бургуньурдуру тутар киһи тахаммата. Как раз кини оҕо кэпсэттэҕинэ 10 10 хатыыһы туппутугар 10 мөлүйүөнү төлүүр хасты. Уттаммыта Биир балык Ким да? миллион миллион 200 Это лицензиянан бустулар. Дьадаҥы бэйэбит курдук киһи балыктаан уону хаптарбыт. Онтукутугар 10 миллион штраф. Уус Алдаҥҥа ылла. Бу киһи штрафтаабыт бу. Бу бу киһи наар көмүскээн диэн. Отун үлэтэ иһин тутааччы. О, тутуппа бир да протокол толботах киһи. Э, Ол иһин үлэтиттэн мустаарын. Оннук баара бат. Варя бэйэтэ эмиэ творческай киһи, олох Оскуола биһиэхэ хоһоон бөҕөтүн айар, ырыа айар, иһинниир этэ. Хас бырааһынньык эмискэччи тоҕо баран ыллаатаҕына биһи хаһан да соһуйааччыбыт суох. Айан Омуктуута ыллыан сөп. Дьалы даҕаны, сахалыы даҕаны. Оскуола даҕаттан бэйэтэ туох Онно үчүгэй баайда хоһордоотун айар этэ. Били ийэтин оҕо сааһыгар ийэтэ эрдэ суох буолбуттан онтон эмиэ ийэтигэр анаан эмиэ хоһооннордоох сыалай олох халыҥ тэтэрээтинэн хоһоон тиһэн мунньарын өйдүүбүн. Уонна атын Виталий эмиэ киниэхэ Виталийга муза буолаҥҥын бу 5 сыл тухары син биир тоҕо ырыа хоһоон баара буолуо диэн бэйэҕитигэр баара буолуо диэммин онтон өссө даҕаны инникитин муза буолаҥҥыт айар туоххутун куккутун Сөпкө даҕаны. сайыннаран бэйэҕитигэр ырыата хоһоонно бэлэхтэһэргит туох буолуо туох диэн хоһуй сахалыы уонна буоллаҕына этиэм этэ сыһыан диэн ата ыал буолбут сыһыаҥҥытыгар кырдьык эр киһи дьахтар ол сааһыттан тутулуга суох билигин туох Дьэ билигин диэн буолуо да. Уопсайынан кып-кыра кырдьык мелочтан турар сыһыан аһаа диэн мин этиэхпин баҕарабын. Даже холобура ол сылаас чэй кутуута диэбит курдук оннук маннык тугу эрэ улаханы эрэйбэккэ хайаабакка ол хассар да уһуктан туран эйиэхэ анаммыт строкалары истэр диэбит курдук оннук кыра моменнары ылан онтон өрүү үөрэн-көтөн дьоллонон олорун диэхпин баҕарабын. Мин туохта айар туохха туохта сырыаным суох. Туохта сырыаным суох. Только просто бэйэм ис Балтыбар бэҕэһээ эмиэ Ээ, миэхэ бэҕэһээ эппитэ. Бүгүн үөрүүлээх күнүгэр диэн ыҥырбытым соһуппутум. Аны хайдах ыҥырбыккын Партизанна арай авиа звонок Аны ватсапкын көр диир. Аны сразу олорон эрэн ватсаппын көрөөччү буоллум. Аны хассын седьмое небо рестораҥҥа кэлэҕин дуо диэн. Аны сразу көрөммүн ыйытар ылам. Хайыы диибин. Аһыыр диэн. Оттон сразу сэрэйдэҕим диэн. А, мини-свадьба да диибин. Да, ага, Онно аны ыҥырбыта онно онто бу бачча аймахтан миигин булан-булан миигин ыҥырбытыттан наһаа үөрэбин. Хотя манна двоюродныйдарбыт эмиэ бааллар бундаа дии. Аны миигин баайыккам, миигин истиҥник санаан бу үөрүүлээх күнүгэр ыҥырбытыгар наһаа-наһаа үөрэбин олох. Уонна бу эһиги туох диэн сол кардын диэн туора олох релакс тугар процедуратыгар бу ый бүтүөр дылы барыаххытын наада. Ой, декабря. Олох маннык туох эрэ поднебеснайга сытар курдук туора релакс процедура. Онно бараҥҥыт олох Сулус аннытыгар сытар туох эрэ. Китайская, да? Ощущение. Китай, да? Китайская, да? Массаж курдук туох эрэ перевели. Туох эрэ процедура. Эдэргитигэр түһэҕит онно. Биэстии сааһы бар. Ардалиибин сүрэхпиттэн. Уонна бу баары күтүгэр туһаайан просто били кыратык кэпсиэхпин баҕарабын, Виталий туһунан бэйэм курдак Бэйэм били ити маарын архив самен кэпсээбин курдук оскуола аһартахпына куйаннар биһиэхэ концерты кэлэллэр буолла. Биһиэ чолорго кыраларбыт. Ону маннык кэнники бу дьону кытта биһи хаччыга көрөр дьон буолабыт дии баҕара. Билиэт атлаһан киирэн көрөбүт тыа оҕолоро боростуой клубка. Ону бу дьоннор кэлэ концердииллэр оччолорго рок-музыка диэн бааччы аха эригэр олох буолла. Ону бу дьоннор дьэ ол тугунан кэлэннэр дьэ Чурапчыга да? Чурапчыга. Чурапчыга кэлэн концердииллэр, ону көрөн дьэ биһи сөҕүү махтайыы баҕа хадый оказывается рок-музыка ыллыахтарын сөп эбит, толоруохтарын сөп эбит. Ха, ха. Ону оччолорго музыкант буолуох хайыан иин диэн оннук ханаат олох буоллаҕа дии. Таах мээнэ ыраахтан көрөн били киһим сыыһа көрөн буолла. Онтон кэнники маннык олох баран иһэр, туохтаан иһэр, онно киһи музыка аһыстан иһэр, сыстан иһэр, онтон музыка эйгэтигэр киирэн баран, кэнники туохтаан баран Виталийы кытта билсэн баран, Виталий көрөн буллаҕына миигин көрөн ханна эрэ үрдэҕин били, ну, киһи маннык бэйэтин биир биир ханалаах ийэтин кытта үрдэҕин ылсар дии маннык. Аайах тылы бырахсаҕын уонна уже үйэн тухары билсибит курдук сылдьаҕын. Холобур биир биир ханааны сылдьар буоллаҕын. Ол иһин убайым холобур оруолунан туохтаан миигин кытары үчүгэй кэпсэтэн туохтаан таба көрөн ону мин тыа бото буоллаҕым дии. Тыаҕа кулууп аайы баар оҕолор кулууп. Ону бу киһим буоллаҕа улахан киһи буолла. Республиканы барытын кэрийэ сылдьар республика музыканнарын кытта барыларын ыкса билсэр холобур кэлэн үчүгэй бааты кэлэн кэпсэтэн ипсэтэн онтон билсэн куоракка кэнники кэлбитин кэннэ куоракка кэлэн эмиэ куоракка эмиэ даҕаны ыкса билсэн постоянно диэтиэринэрэ хайыыр этэ уонна ыллаҕына дьиэлэригэр тиийэн наар били музыкатын туох хаҥа кэлэн иһэрин, туох записьтар баалларын, туох хаҥа аппаратура кэлэрин барытын наар кэпсиир, көрдөрөр. Бэйэтигэр туох баарын барытын утары билсэр. Онно туохтуур иһитиннэрэр. Хайыннара аатык, короче. Сылдьар хамаҕа Италига хаамый хайхыы көрөрүм диэн кини туохтуур холобур маннык дьону көрөн үрдээҕин өйүүр дьоҥҥо наар поддержка болот Холобур, мин биир бэйэм олоҕум тухары инник киэҥ көҕүстээх дьоннору икки киһини билэбин. Алексей Егоровы мин күтүөтүм уонна буоллаҕына бу ким Виталий. Кинилэр үрдээх киэҥ киэҥ көҕүстээх дьоннор, наар атын дьоҥҥо поддержка буолаллар. Талааннаах дьону көрөллөр уонна олорго ынырыктык поддержка ылаллар. Туохтан барын туохтааннар, өйөөннөр. Причем реально дииллэр. Реально по делу уонна по жизни вообще. Талааннаах киһиэхэ онтукан ынырык туох буолар. Төһүү күүс буолар. Бэйэм билэҕин, холобур, айар тыллар киһи быһыытынан, холобур, биир, биир тыл, биир кэпсэтии киһи олоҕун тосту уларытыан сөп. Биир түгэҥҥэ. Оннук. Таба тайанар. Эн бэйэм бэйэҕэр итэҕэйбэккэ сылдьар кэмҥэр улахан киһи кэлэн, эйиэхэ кэлэн, эйиэхэ баар эбит, мантыгаҕын ыттыма, анаан истиир. Оччоҕуна онтон кынаттанан инэн дьэ баара барыаххын сөп диэн. Онтукан буоллаҕына ити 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 туох бу Италияга ынырык баар. Ол иһин итигэтин наһаа мин ытыктыыбын итиһин. Ол иһин буолла холобур бу эһиэхэ инни диэн этиэхпин баҕарабын. Ити күтүөтүм эмиэ инник киһи көҕүстээх киһи. Алексей кини эмиэ ити бэйэтин кэнниттэн тыымпылар барыларын соһон таһаарда диэххэ осколон таһаҕалаан байбахтык тиийэ барылар. Холобур итинник өйө. Онон холобур бу Виталийга тиийэ үрдээшэй туохтаах. Онно буоллаҕына Үөрэрим диэн это бу эһигиттэн айар-тутар эйгэ дьонноро буоллаххыт дии. Онон дьэ үчүгэйдик били уһуннук дьоллоохтук олорун диэн этиэхпин баҕарабын. Биир биир санаанан биир туохха сылдьар, биир эйгэҕэ сылдьар дьоҥҥо үчүгэй буолар. Бэйэ-бэйэҕэ өйөбүл буолаҕын. Холобур биир тугунан биир санаанан олорор. Эн киниэхэ холобур хоһоон туһунан, музыка туһунан кэпсиигин, киһи буллаабатын толкуйдуулар. Оннук буолбат холобур. Кини тугунан тыына олорорун, кини тугунан ыалдьарын, кини тугу баҕарарын, кини туохха талаһаатыырын эн уже барытын көрө сылдьаҕын, билэ сылдьаҕын. Кини миэхэ ону уһун күнү быһа быһааран этэрэ наадата суох. Бу киһи баҕарарын көрөн эн киниэхэ төһүү күүс буолан бэйэ-бэйэҕитигэр маннык көмөлөсүһэн үрдээн үчүгэйдик олорун диэн туох да этиэхпин баҕарабын. Мин убайым үрдээн үчүгэй киһи, аны кинини үчүгэйдээн үчүгэйдик харыстаан үчүгэйдик бүөбэйдээн илдьэ Убайбын наһаа таптыыбын, ытыктыыбын. Онон дьэ Точка по точка. Били ынырык технично тустук тустар быһыһатте. Ой, балаактары, буолбуттары, бастакы туортар баһылары көрдөһөбүт. Сиэн биһэр буолла. Сиэн биһэбит. Аңардыын буолта. Ол кити манныка хайда буолар? Иннere булда. Тохто сойу бери иннин хо. Эй, дьахыбаатаҕа кыыс кэлэ тардьана. Оннук. Тардьаппытын улаххан ээ. Ой, сөпкө Оо, айас. Ити кэннэ тугу эрэ дэннээхин да? Ини кэтини. Күндү оператордар, күндү фотографтар биһи мана хайаабаппыт кэбиис. Бу үлүгэрэ хиэбэппит да. Кей Николаевич манна сыырыма, маны бэйэбит иджи бараман хеттон бес сааспар хиэҕэ. Хата де бар. Так, бу маны манна иджи барабыт. Ити наһаа үчүгэйдик ким эрэ тугурун. Э, маны оттон элэннэтии бу. Ханаар быһах. Тугун ылан кыыра. Хайда хардана. Бу хардана диэн мин күөйэр күммэр кэнсиэр сольнай кэнсиэрдэри бастаан оҥорор кэммэр тоҕуон сылларга кыракый баҕайы кыысчаан уһун синньигэс кыыс муодаҕа хаамар кыыс этэ. Ол муодаҕа хаамар кыыс бу кэлэн билигин седьмой небо главный администратора буолар. Ону буллаҕына ити кыыс Ардаана оччолорго биир аатырбыт Куолаһап ким эрэ диэн бастакы Мисс Индияны тэрийбит киһибит. Казахстаҥҥа баран олорон баран өлбүтэ диэбитин бүгүн тыыннаах диэн соһутта. Инниктэр иһин бааллар этэ. Ити шестой отдел киһитини барытын билэр да аҕамбах көрө. Эти сыстым да. Чэ, дальше быһыа боло үллэри. Уонна бүттэ. Да. Атынын Сардаана. Это, это уже лишнее. Хатана тоҕаана бакын. Буду дьаалаан. С вашего позволения, өссө төгүл барбытар инген дигин көстүөшкө тарбахапка тоста берехен эрэ. Оны кырдык эме тугурахтын, кырдык тугу кэпсээн аһын баар. Элбэх ыалдьыт оҕо аһаан сиэн бардаҕай. Ельцин аһаабыта ыраахтааҕы. Э, манна хаалта. Э, уоппинилэр оччолорго бу дьиэ кыта да буолар. Ота уойгу дилиититтэн. Э. Рэкиниттэн пора Аһаан бөҕө буоллаҕа дии. Путин кытары бииргэ сылдьыбыттар. Да, блин, убайым биирет я, убай. Эн быһаарый, президент аһатааны ол аһы ас хас ый что-то уруллары пробата. Алта ый. Өйтүт Арай туохтаах Бу меню пробата. День России, Дальневосточный регион председателя очолорго. Ким? Ишаев. Хуох, ким? Хуох, били татаар киһи толорбут. Ишаев, Ишаев. Ишаев. Хуох, хуох. Дальневосточный. Истерханов да ким? Бу инник образно. Ол киһи бирикээс таһаарбыт. Москваҕа Кремльгэ, Ивановскай площадка 1006 киһини аһаталлар, онно Дальневосточнай зонаттан саха повардар иһи баран аһатаҕыт диэн. Барыты? Суох. Били зоналартан уобаластара аныыллар эбит. Ону биһи Дальневосточнайтан тиийдибит, менютун игин ыыттыбыт, барытын туохтаатыбыт. Аспытын буоллаҕына айаһын буолуон икки ыйынан анализка дьэ ыыттарбыт. Онтуккут барбат, мантыккыт барбат диэтэҕин аайы уларыта-уларыта ыытан иһин кыаҕын ыллыбыт. Онтон туран дьэ тиийдибит. Туох да кэриҥэттэн төрүт ымньахтаан баран киллэрдилэр. Ириндиэн Уолас астыырбыт. Аспытын дьэ киллэрдибит, дьэ көрүү-истии бөҕө. Хас биирдии командаҕа иккилии санэпидстанция туруоран кэбистилэр. Дьэ ол биирбит кими кытта? Черномырдины кытта кэлэ сылдьыбыт санэпидстанция эр киһитэ, эрдэ саастаах. Дьэ ону кини биһикки манна куоракка билсээҥҥэ хата миигин дьэ биллэ. Ээ, ону буоллаҕына мин кэлэн иһэн мин артыыстыыбын. Зоя, мин эйиэхэ кыыһырбыта буолуо. Костя, мин эйиэхэ орулаабыта буолуом, дьэ тулуйун диибин. Ону Зоя, үчүгэй да, үчүгэй да диэн ыйытабын диибин. Ону кыыс үлэлиир, үчүгэй, үчүгэй диир. Костя, Үчүгэй диигин да диибин оҕо дуу дьэ били киһим кытаанахтык сыһыаннаһыаҕын аны мин оҕолорбун аһынан аа уонна этэр үһү ити киһи бандит итини хайдах ордуулур ити этэр ону Зоя этэр у него зато душа хорошая он конечно требует от нас работу Поэтому он это так делает. Дьэ уонна да туох кымыспытын хотон кэбистилэр. Биһи уон дьааһык кымыстаах диибит. Анаалыһы үчүгэй биэрнэ. Ону хуох дьэ биэрбэппит. Биэ кымыһа. Биэ кымыһа. Бу манна кимнээххэ оҥотторбуппут. Туох Семенной опытнай хаһаайыстыбаҕа. Суох. Манна манна. Плем объединение. Да оһуордаах үчүгэй бытыыккаларга куппуппут бүтүннүү. Хаата уол оҕонньор истэһэгэр. Хэпте балтараа күн астаабыппыт, онтон иккис күн дьэ остуолбут киэргэтиитэ буолла, ол аайы дьэ кымыс баар суо дии. Оттон бөххө бараллар кымыс баар диэн баран, бааһынан аҕалан туруорабыт. Эптэ. Ону туран Акима аппыҥы дьэ киирээри баҕа бөҕөлөр. Доходьоҕон неприглашенные буолла. Хахалартан ким эрэ туохтаата бу председатель Ил Түмэн оччолорго ким Хуо Иванов Хуо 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 били мирнэй киһитэ Басыргыса. Басыргыса. О, дьөрүөрүү бөҕө хахаларын остуолуттар. Да биһи атын омуктартан төрүт хаасыла. Оссо оһуорбут иҥин киэргэрбит өссө булус. Э, дьэ онно да Жириновскай кэллэ. Э, дьэ хайа эрэ түгэхтэр иһитини булан ылла. Онтон, о, якуты, где ваша хваленная Строганина диэтэ. Ону буоллаҕына мин Павел ыҥыран ыллым уонна эттим, чэ, Строганината сейчас какого номера стол диэтим, онно ол акцепка диэтэ уонна бэйэтэ баран хаалла. Дьэ, Жириновскай туһунан кэпсиир буоллахха, дьэ манна кэллэ. Дьэ, Михаил Ефимович көрүстэ. Да тыһы кырынаас курдук да биир даҕаны үрүүмпэ арыгы испэтэ. Дьэ, айыһын ньимийэн баран олоро иһин аспытын аһыыр, кэпсэтии бөҕө, ох, грамм арыгыны испэтэ. Дьэ, сарсыарда биһитинэ бу банкетнай залга киниэхэ анаан завтрак тэрийээхтиир. Дьэ, биһи бэлэмнэнэн баран мин сарсыарда эрдэ кэллим, дьэ киһибит кэллэ. Кэлэн олорунан кэбистэ, онтон эттэ: «А где ваша знаменитая индигирка?» диэтэ. Ону у нас по меню нету, ну, если вы хотите, мы принесем диэтэ. Принесите диэтэ. Ону ити биир маннык салаат иһитин толоро аҕалан официаҥҥа мин уурдардым. Ону туохтаах. А к нему что, водочку вам жалко было диэн. Хасыр! Онтон туран дьэ... Ото бэҕэһээ испэтэҕэ дии Дьэ мин буокката аҕалын диэн. Аҕалла. Ону официант дьэ бу көрө өрүүппэҕэ дьэ бурдук кутан истэҕинэ чё Вот тебе жалко, что ли, диэн баран. Туох хрусталь стакан аттыга угунна. Ону оттотугар тутаары гыммытын. Что ты дрожишь-то? Полный налей диэн. Кроёк не видишь, да? Толору кут диэтим. Дьэ ылбыччары куттубут. Вот это по-нашему диэтэ. Биир тыынынан билэрэн кэбистэ. Уонна дьэ индигиркэни да просто барытын диэтэ биир салаа. Жириновскай. Жириновскай, блядь, Уонна этэр, Чё пить с вечера, утром с головной болью вставать? Пить надо с утра. Бүттэ. Инньэ диэтэ. Уонна дьэ киһибит уостуу соттон баран били дьэ чаҕыртаран иннэрэ илдьэ бардылар. Норуоту кытта мин көссе барабын диэтэ. Бүттэ. Дьэ оттон эбиэт буолла. Онно дьэ Михаил Ефимович кэллэ. Эбиэккэ дьэ истэ киһилии. Уонна дьэ биһиги Россия омуктарын аһа барыта үчүгэй. Не то что это французы или итальянцы диэн дьэ биһи аспытын дьонно хайҕаата. Чэ итинник. Кэпсиэх диэхтэххэ элбэх. Онон буллаҕына үөрбүччэ көппүччэ вот араата саастаах киһи мин быһыылаах. Ону чоҕоччотооҕу 60 сыллардааҕы ырыа хаалбыт миэхэ. Ону буоллаҕына сыбаайба оҥороллоро. Мин 62 сыллаах уже детдомтан таххан ученик буоларынан Намҥа сылдьабын. Ону Өктөөп чугаһыгар биир кэргэнниилэр Даниловтар диэн ыаллар оҕолоро, племянниктэрэ сыбаайба оҥордулар. Онно мин мээнэ дьэ туох туох да көтөр кынатым эрэ суох сип-синньигэспит хап-хатыллыбыт уохтар обслуживание кытаанаҕа онно дьэ ол учуталлар уол кэргэнниилэр тураннар ырыаллаатылар ону нааһа билээбитим ол ырыа хаалан хаалбыт Тыа суох оргуйдуу эн хоскор киирэргин Дочо оҕустуу долгуйа күүтэбин Эн эрэ кэллэргин сааскы күн Ыалдьыттыыр сүрэҕим иэйиитин Чэбдик тыал күн аттыыр Эн кэрэ тапталын Миэхэҕэ сарсыардам Доҕочуок эн буоллун Мин ыллыыр ырыатам эйигин кытары тапталбын күөйүтэн мин тыыннаах ырыаны биэбэйдэн көтүтүөм мин тыыннаах Ырыаны үөрэйдэ көтүтүөм. Чэ, тиһик. Горько! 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 Поднять. Айылгылар буолар ситиһиилэр. Тахаска диэххин баар. Көрөр Күндү бүгүн биһиги саамай кэтэһиилээх, долгутуулаах күммүтүгэр бу чугас истиҥ саныыр дьоммут үөрүүлээх күммүтүн тэҥҥэ үллэстэ кэлбиккитигэр ититик истинник махтаныахпын баҕарабын. Бу Иннокентий Никитич собственной персоной диэххэ. Республикаҕа киэҥник биллэр, ытыктанар киһи остуолга түмүктэниэҕэр дылы олороро бэйэтэ чиэс-бочуот. Онон наһаа үөрдүм. Эһитини мен бу биэс сыл тухары хаацка көрбүт дьоннорум буолаат, онон эһитини бу аан бастаан көрбөтүм. Барыгыты билэбит Эһи тускутунан билэрбин, мин таптыыр кэргэним сүрдээҕин истиҥник кэпсээччи. Эһи интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Аан бастаан хайдах биһи билсиспиппитин. Бо. Дьэ ол курдук мин Майаҕа Көөчөөн көрө мини-театр Аркадий Новиков театрыгар үлэлии сырыттым. Онно Аркадий миэхэ курутун этэр этэ. Варя, эн айар эйгэлээх киһигин, онон эн бэйэҥ өйдөөх Өйдөөх дьоннор кытта ыкса алтыһан, бэйэн бу бэйэҕин сайыннаран, ыырыҥ кэҥиэхтээх диир этэ. Ол курдук кини Куорсуннааҕы кытта бу Виталий Власов диэн эмиэ наһаа өйдөөх табаарыстаахпын, кинини кытта хайаан даҕаны билиһиннэриэм диэбитэ. Ол гынан баран ол баҕа санаата туолбатаҕа, кини хомойуох иһин күн сириттэн күрэммитэ. Ол гынан баран биһигитини син биир кини баҕа санаата сирдээн билсиһиннэрбитэ диэххэ. Ол курдук биһиги бу Аркадий Новиков туһунан ахтыы кинигэ суруйбуппут, суруйары былааннаатыбыт. Уонна кини чугас доҕотторуттан ахтыылары көрдүөхэйин диэн буолла. Мин бэйэм оттон туох оҕус киһибин сытыы оҕус киһибин диэххэ дуу. Дьэ уопсайынан бэйэм эрийтэлээммин ахтыы көрдөөн бардым. Онтон Виталий Гаврильевич нүөмэрин миэхэ ким биэрбитэ? Босс буолун. Моя буолана босс. Долгуйаммыт онно кэстим. Ол киһи ыытта. Мин Виталий Гаврильевич диэммин дьэ дорообо, бу мин Варя Егорова Көөчөөн көрө администратора тиийдим. Биһиги бу ахтыы кинигэ суруйаары сылдьыбыт онуоха баһаалыста кини туһунан сырдык өйдөбүлгүн суруйан биэриҥ эрэ диэн суруйдум. Арай киһим ааҕан баран эппиэттээбэтэ. Чэ, дьиибэргээтим. Бары дьоннор эппиэттиир буоллахтара ини кини аахтара. Онто хас да ый буолла эмиэ ханаттым. Киһим эмиэ туох да эппиэтэ суох аахтар. Биһи гастроллуу сылдьарыт мин эмиэ умнабын. Онтон буллаҕына Чурапчы дириҥэр биир суруйааччы киһиэхэ түспүппүтүгэр Долбуурга буллаҕына Виталий Власов диэн харахпар Кинигэтин көрдүм. Халын да. Халын да халын Олох. кинигэ. Карл Маркста халын. Дьээти бар. Ону көрөн мен наһаа үөрдүм. Наһаа үөрдүм уонна Көрдүк диэн буолан. Киэһэ ааҕар эбиппин диэммин сытан эрэн хоһооннорун аахтым. Дьэ уонна тылбыттан матан хааллым. Наһаа да үчүгэйдик суруйар эбит диэммин. Отон ким Аркадий Новиков син биир көрдөрбүтэ кинигэтин, только кинигэни атын этэ. Аны бу сырыыга атын кинигэни түбэ аахтым уонна өйдөөбүччэ эмиэ суруйдум. Виталий Гаврильевич дорообо бу Чурапчы дириҥэр сылдьаммыт эн кинигэҕин буламмын аахтым, олус үчүгэй иэйиилээх хоһооннордоох эбиккин. Оттон били ахтыыбыт хайастай. Киһим аахтым уонна эмиэ туу да. Наһаа даҕаны улаатымсык киһи эбит диэммин. Олох наһаа да улаатымсык киһи эбит диэн хаалан Онтон буллаҕына чахаста ыйааста оннук. Эми эми ыйааста. Хаста ыйааста. Туочахай. Онтон бэйэм Осенан кини хоһооннорун иннилэригэр били маннык киирии тыллардаах дии үчүгэй баатык быһаарар сахалыы үчүгэй баат толкуйдаах бөлүһүөк киһи диэммин интэриэһиргээммин дьэргэлгэн диэн тугун быһаарыахпыт дуо диэммин суруйдум. Киһим эмиэ аахта эрэ уонна тугу да эппиэттээбэтэ. Ол гынан баран киэһэ арай киэһэ арай маннык диэтэ. Сичиэ, туох диэн ыйыттыҥ этэй диэн. Онуоха наһаа үөрдүм. Неужели миэхэ суруйда диэн наһаа үөрдүм уонна дьэ ол ол онтон сылтаан дьэ суруйсан эппиэттэһэн ол гынан баран бырастыы гын ахтыыны кыайан билиэн суруйар кыаҕым суох диэбитэ ол гынан баран сибиэтинник суруйсаммыт бэйэ-бэйэбитин чугастык билсэн ыам ыйын 24 күнүгэр аан маҥнай Намтан кэлин иһэммин эһи кинигэлэргитин атыылаһыахпын баҕарабын ханнык киоскаларга атыыланарый диэбиттэр көрдөөмө мин эйиэхэ билигин бэлэхтиэм диэтэ Өссө диэн. Дьэ уонна күнүс ханна баарбын билэн кэллэ. Онно сыалай хэттэ кинигэни бэлэхтээтэ. Мин олох үөрүүбүттэн хэттис халлааҥҥа көтө сылдьабын. Дьэ ол курдук сибээстэһэн, аһа, еще баатык билсэн, ол күн мырааҥҥа таххан, оннар быыстарынан хаалан. Внимание! В 17 часов начнется дезинфекция здания. Повторяю, в 17 часов начнется дезинфекция здания. Здоровай буолун, этэҥҥэ сылдьын, маннык куруутун бииргэ алтыһа сылдьыахай. Операторбытыгар Петр Николаевичка билигин кытта аан бастаан билиһиннэрбитэ. Бу хастаһаллаата, онно уопсайынан бу Петр Николаевичка Павловскайга эмиэ дьиэлээх, онно тиийэн хаста даҕаны биһи ыалдьыттаан. Билиһиннэригэр туох диэбитэ быһырдаах куһаҕан киһи диэбитэ батта. Инньэ гынан мин Петр Николаевиһы олох чугастык билэбин диэххэ сөп уонна киниэхэ бу тэрээһиммитин, үөрүүлээх күммүтүн ыыппыккар дириҥник махтанабын. Сэмэлинэ, кэргэним диэххэ кыдьык долгутта. Туох биэтэбэтэх Оны Чэ, дьылха диэн баар эбит Баар буолка. Мен буллаҕына киһи хааннаҕаны Ахсын өссө үчүгэй күн буолуо, үүн өссө үчүгэй күн буолуо диэбит курдук кэтэҕимээҕэйдээбит кэмнэрдээхпит. Ону бу Сэмиинэҕэ икки сыл анараа өттүгэр билсиппит үһүс сылыгар мин киниэхэ дьиҥинэн бу кольцо биэрэммин эмиэ үрэхпит биир диэммин билинэн турабын. ыал буоларга этэн турар. Ол гынан баран дьоммун эргибин кытта бу Тамара Власова, бу Вадим Виталий уолаттарбын кытта ийэбин аҕабын кытта оччолорго билиһиннэрбэтэҕим. Онтугум ити үрэхпэр баар. Биэс сыл ааста. Ону ыллаҕына киһиэхэ улургу буолуу уонна эрэл диэн өйдөбүлү эр киһи буоламмын мин быйыл чопчу ылынным. Уонна сыл-хонук эбит. Бу биэс сылы быһа бэриниилээхтик биһирээн, кэрэхсээн, сөбүлээн, таптаан сылдьар киһини мин ама да кырдьык бу бастаан ити уруйбутугар аахпатах киһи буолбутум иһин маннык табыллыбат диэн Экчиэтии ыллым. Онно оҕолуттан кэлэн баран бастакы тылын ЗАГСка барыах диэтим. Хуруступпут олорунуттан этэ. Онон мин доҕорбор наһаа махтанабын. Кини миигин худургу буолууга, эрэллээх буолууга мен бэйэм дьиҥэ холку киһи. Ол гынан баран өссө манна Олох диэн үрдээх күндү буоларын иһин барытын мин киниттэн биллим. Айас. Бэйэм дигин оттон кытаанахпын хара. Ол гынан баран оттон Сэмэлиини кытта киһи дьолу биллим мин да. Олоҕум устук миэнэ. Ата кырдьык киһи Устук олохтоохпун. Ити уолаттарым ийэлэрэ кэргэним Таптаана уонча сыллааҕыта күн сириттэн барбыта. Оннуттан буруйдаах төрүттэрдээхпин. Биир үчүгэй эрэллээхпин мин. Ол чахчы 30 сыл буолан биир да грамм арыгыны испэтэҕим. Ити киһиэхэ хаан улахан хаачыстыба. Испэппин диэбитим, туох да эмтэммэккэ эрэ ол күнтэн 30 кылааст. Ону табаарыстарым бары билэҕит. Һөҕөҕүт, бэйэм да һөҕөбүн бэйэбиттэн. Бүгүн миэхэ наһаа улахан эрэли биэрэр. Ону ити ону сэмэйиини биэртэн өйбү-санаабыт интэриэскэ биир литература, музыка, философия. Наһаа литератураны ааҕар ити бүгүн эйиккэ иһиттим дии, кыра дьаалтан хоһоон хоһуйар эбит. Миэни үрдэ этэлик. Быйыл ол кытаанах бэйэм тоһунну дии. Айас сыл хонук, бириэмэ түргэн. Аны иһин биир саныыбын. Бу мин бу мин бу мин Арыйсыһа тостуу атах ити. Бу мин киһим. Ити хайаан үрдүк өссө үрдүк үрдүгэ тахан билэ. Бу мин киһим. Бу мин киһим диэн билэ билэбин. Ол гынан баран ити этэбин икки сыл өссө уһатым. Икки сыл аата маннык буолуохтаах. Пандемия иннинэ. Оны икки сыл Онон чэтэти худургутук эттэхитирдик уонна олус уолаттарбын махтанабын. Чэмэлиинэн эти өйдөөтүлэр. Бүгүн үчүгэй баатыллар эттилэр. Ол мин эр киһи буолума хараҕым ууту сүүрбэт гынан баран испэр дууһам үөрэр. Үчүгэйдик ытамньы үөрэр эбит астына. Скупая мужская слеза находили. Бүтэйи үчүгэй баҕайы кэттэ дии бу. Чэ ыал буолан бары бииргэ олоруоххайын үчүгэй баҕайы. Наһаа үчүгэй. Бу. Семелина бэйэтэ икки кыыстаах. Хабачча эрдэхтэриттэн отут биэс сыл анараа тыгбыты кыра дьоннор. Ону олортон билигин ыйытылбыт буоллулар. Ону мин ытым үнүр биир кыыс папа диэбитигэр үөрэбин буолтун соһуйдаҕын дии. Маамалар эппэтэ буолла. Аны мама диэбэттэр ийэ дииллэр. Наһаа үчүгэй. Ото ийэҥ папа дииллэр. Аҕа диэбэккэ папа дииллэр. Хайда араа кура атын эттилэр. Аҕа дииллэр була. Папа Сонон ол итинник. Ол ити маан Бүөтүр Чыыбаадык этте дии. Дьылҕа айыы таҥара биэрдэҕинэ 39 саастаах киһи. Түөрт аһаастаах. Оҕолонуохха да ыһыттылар. Барыта бардылар. Аны булла бэһэ биир быраатым Петя Карадыганов диэн биир урок бөлөх халайааччыта эрийэр. Дьэ үчүгэй эбиккин диэн. Улаатан бу кэргэн ылар буллаххына ол физически баар эбиккин эркиһ эйгэтэ баар эбит ити олоххон айас дьамантала үчүгдүк бэйэҕин туттуна диэн хэрээккэлээ диир ровно Петр Михайлович Молодыров упражнениям восьмеркан айыскын уонна ити били Яша Яшу тибет күн айы оҥорой Отан оҥору иккен ол. Восьмерканы хаайда Восемь. Айс. Киирэргэ становун участкаах буолан бүттээ дии. Вешалка буолан бүттээ. Э, ол ол төрүт наалаты буолу кинини буолун аты. Олох. Шкаф буолан Манна били оҕо хайдамы травмалам буоланнар баттыгын хайды буолан бу балы быччыннарым хайдан манныга. Отугумнар тута хайдабыт. Ити айыс саһалы. Айыс оҥорор быһыта барда. Туох тыныры да хаалкады. Түүн утуйбат айдаана короче. Секрет да, я Били быччыннарым барыта хайан хаалар. Осынан киһи барыта быччына блок хатты. Оны ол эти протрузия була бытты. Быччын күүлэһэриттэн. Хөп хаан тураһарыттан. Э, хаанна маннык барбаны көрүөхүс. Киһи күүһүнэн киһи охсон аталлар Оны ол киһи күүһүнэн туппаккын. Материнская плата. Бу ийэ күттэн манна бар. Отой бу любой отой сүүрбэ сааскын хабыллаады. Киһи бытааралла. Ол иһин буолар ити видимо хатырын охтоҕон иҥмэтте. Ол хотя бы ол ийэ күтүҥэ битэр. Ол түөт оҕо төрүүбүт оҕо төрөөтөҕүнэ түөт ыракка турur хатыбыт. Хадурка биэрэн хаамтар хатыбыт. Сирдин дахына олом дохуна маны түөт төөнүн өрхиттер уччунун ийэ кутун тутар. Оҕо. Үдэх күтэх onun восьмерка di маны бу. Бу. Маны өйтер. Семен оҥорор Россия көтөгүллээх чемпионат Петр Молодых. Улатына Удой бар, бу. Музыканнар аттарыттан мин накасыластым. Бу билигин маны көмүскэни булаттаах. Онно маны туу бу күдүк. Во! Күдүк бу. Полностью наргидя. Ай, кул! Ити айы буллаҕына Алтонна хотя бы. Алтонна. Алтонна уолукутун надо хотя бы. Биир мүнүүтэ. Очоҕуна туох бар блоктун уһула. Туохтан массаж тугу туох. Мен күн ай алтонна алтонна оҥордум. Онно били тибетин диэнин оҥордум. Ол тибет диэн тугу Бес упражнение бар. Даллатан эрэ диэҕин. Бес упражнение бар, э? Бес. Оны буолла киһи буоллаҕына киһи хаан улахан быччыҥа банныгара биһи бүтэр. Короче, Олар Фейсбукка быччыҥын үлэлиир. Фейсбукка Петр Малардыров көрөн, онно барыта бар. Онно буоллаҕына үстүүнэн оҥорон, вот биир ый быһа тоҕо диэн быччыгын Эмискэ булуктанан хаалар. Ол иһин үстүүнэн оҥорор. Онто иккис ыйга иккинэ бэҕин, биэстиинэ. Мен Үһүс ыйга хэттэҕэ. Он хүбүрүйгэл Миэхэ туохпар туохпар бар. Инстаграммар бар. Күндү доҕотторум, күндү аймахтар, күндү балтылар, эдьиийдэр, убайым. Биһи Чэмэлиинэ биһи аан үөрүүлээх күммүтүгэр кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна ити Бэйэтин уһун үйэлэнин диэн биһиэхэ биэрбит кистэлэҥ эрчиллиилэрин биэрбит Петр Михайлович бэйэтэ алмаас диэн хири үөскэппит дьоннортон биирдэстэрэ. Кэлин 12 сыл устата хаҥа технологиянан хаҥа мас дьиэлэри тутар эйгэни үөскэппит киһи 12 сылыгар Былырыын иллэрээ сыл, иллэрээ сыл биһиги Сэмэлиинэ биһиги ыран эмиэ көрө сылдьыбыппыт. Петр Михайлович дьиэтигэр ыҥыран биһини аһаппыта-иэппитэ. Уонна ол онно Саталга, тохсус кварталга кини үрдээх элбэх дьиэлэри тута сылдьар. Онно эһиэхэ бэйэҕитигэр олоххутугар туһалаах да буоллун, уонна бүгүҥҥү бу ыал буолар буруйдаахтар хаҥа дьиэлэрэ хайдах буолан тутуллан эрэрин көрөргүтүгэр ыҥыраммыт, Дьуукка бары 100% биир чааһынан кэлиэхпит. Барабыт уонна сэттэ мүнүүтэ көрөн бараммыт дьиэҕитинэн барытын тарҕатыахтара үчүгэй массыыналаахтар. Повардар баһаалыста өйөөн биир күнү өйөөн Колям, Кешам, Петр Михайловичтын бэйэтэ кэпсиэҕэ онно хайдаҕын. Бардыбыт. Манан биһи бырааһынньыкпыт түмүктэнэр. Петр Николаевич улахан махтал. Барыгытыгар махтал. Саталга былааһаптар хаҥа тутулла сылдьар дьиэлэригэр кэллибит. Халлаан хараҥарда. Көстөрө дуу, көстүбэтэ дуу. Манна алта да бастар гараж туруга. Газ манна баар буолла. Газ барыта манна баар буолла. Бу территорията аҕыс сотай, битте. Итиннэ дьиэ буоллаҕына 14 даҕаны аҕыстаах дьиэ турар, бит ити. Икки этээстээх дьиэ, битте. Бу киниэхэ анаан буоллаҕына, бу бастакы этээһэ 3 метра высоты. Туга, потолога. Иккис этээскэ буолла 2,80 буолуоҕа. Бу специальный бу. Бу тугун оҥоробут. Онно иккис этээр буоллаҕына специальный маннык. Музыканан дьарыктанар. Онон специальный тухтар бааллар. Гипсокартон баар оннук. Звук бар. Звукоизоляция. Полностью. Ол бу түнэ икки хайга икки түнүк буолар бу түнэ бутте. Бу түнэ икки түнүк бар буолар. Уонна ити кирилиэс үрдүнэн эмиэ маны түннүк бар буолар. Второй свет түһэр. Петр Михайлович билин инне билиэхпит. Подайте кирилиэс. Остановкаттан түһэр. Биһиэхэ дьиэ тута сылдьаллар. Дьиэ тутта сылдьабыт. Туох буолар, бу кухня, бу прихожка буолар, бу Манна кирилиэс киһи такыга. Манна түннүк туруга манна. Хеп. Онто бу зал кухня кирдин бу. Бүгөр потолок көрөр бу. Маннык буолар. Барыта. Хепте. Бу буоллаҕына манна буоллаҕына Бу манна туох туһана насос туох туһук Хепте. Барыта сылаас буолар. Ута хара барыта аны гаражтан кэлэр. Материала тугуй бары сирэйдииллэр. Материал материал бу массив хойсма немецкий технология. Маны кириэйде туох туһук анна. Аҕыс аҕыс слой Бу манна буолу тиит маһынан Аҕыс заводка оһоллор бутте. Аҕыс слой. Стольной тоҕонно хайыллар. Аҕыс слой. Бу тугаһатан элбэбэххин даҕаны холобура. Элбэр гыннахына хоппот. Оҕо. Стольной тоҕо болду барыта. Дело 3 метра было. Петр Михайлович, бу биһи залбыт да. Залбыт, ага. Зал кухня был. Оҕолор бу биһи залбыт кухнябыт ыалдьытты келлэххинэ бу. Хас да хаһый залбыт Бу дуохут буоллаҕына аҕыс даҕаны бут аҕыс суората. Аҕыс тэһитте. Аҕыс тэһиттилэх. Аҕыс тэһитте зал үһү бу оҕолор. Аны биһи Көкейini хаама курдуй. Эйini хаама курдуй. Бу хаптаһынынан туппутун мин дьиктирдиибин этте. Аҕыс слой. Да, эргиллэн билиги. Аҕыс слой, тоҕус слой буолар. Наоборот, бу бу түр туруохха. Оча бу манта түһэрэр үчүгэй буолар. Кэ-кэ-кэ. Эмилина. Эмилина. Аҕыс слой. Итиэн уруулга оонньоомакка. Аҕыс слой крутой. Прессованный. Бу сертик вот бу уу. Бу уу ёмка. Ити верандан дигер kaldı. Гараж onu турар. Gelin Найда бакы болса дейdi. Ha? Ha? İki Хас эрэ турар. Бу иккиси тээһин мансардына курдук буолар эбит. Иккиси тээһин буола суох буолар эбит. Дайте толору, толору бар этээскэ олоробут да. Одыта хаптаһына биһини потолугу уйар дитидик банныхая. Ээ, уйан буоллааты. Бу хаптаһына аҕыс слой хаптаһын хайаабыта икки тээһэ уйар да. Уйан. Пакет битээлер бу оһоллор. А, аны буллаҕына ханна маны хобуокка ханна кинини бу тиһэллэри. Бу алмаска оҥороллор. Алмаска да. Ма маһа ханныгый тиит да. Тиит барыта. Барыта тиит да. Барыта тиит. Хас сыл барыаҕай? Ага. Сөп. Хиттин хамай. Детально. Сөп. Точно. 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 Улаттар үлэтим үлэтетиме хас ыйга барыан хөбүй. Өдөөбөтө өскө. Туохха бүтүөх бүт январга бүтэриэхпит. Туруга хайдагай февральга бүтэҕит Аа, ол диэки бүтэрэ буолуо. Кыһаллаҕыт аха. Ураанниттар мэһэйдээбэтэх. Очо бу урукку былаанынан барда баран ээ. Баран иһэ. Тугу да уларыйбакка проега. Аа, Отоолоннорунан кэлэр тугу ханан барарый? Гаражтан кэлэр турбата. Вот кини билбэттин мин билэбин. Бу дьон строительный олор судаллар. Сантехниктары отторукпут. Төһө махтал. Өйдөөдүм. Дин. Лаптары кемер ылдын ә. Це давай що возьмемо?